Ia, e i ai le manatu Samoa o lea foi ua faiva ese lopepe le tatou tautua o lenei afiafi. E le gata o le taimi ua tuuina atu ai, ia, a o outou silasila mai foi, ia o lea ua tuusao atu le tatou i le potu o le hotel i inei Las Vegas. Lea o lo o tuusao atu le tatou faasalalauga i le hotel faaigoaina o le Luxor Pyramid. Ioe, ia, o se tasi foi o hotel loga i totonu o le state o Nevada. Ia, i ina lea ua tuusaoina atu ai le tatou polokalame. E pei ua outou silasila mai foi e ese lona, lea ua tuusao atu ai le potu moe. O le potu o ua le o le potu masani o tatou faasalalauga, ia ae pei o lea ua tuusao atu i inei i le potu o le hotel, ia ona o lea ua faimalaga mai le tatou polokalame, ia i le aai foi e masani ona faaigoaina o le Sin City, ia po o le aai o Las Vegas i le setete o Nevada. Ia, ou te toe faatalofa atu ai Samoa ia te oe i lenei vaega, ioe, o le po. O lea e pei ona outou fai atu, pe pogisa, pe ao teatea, po o le taeao, po o le afiafi, po o le aoauli, po o le a lava le taimi. E le mafai ona tatou o ese ma aiga masani, ia, o le tatou tautua ma le auaunaga. Ua soona oli oli nei lou loto ia Iesu, ua ia faaola ia te au o lau le pese fou pese pese Aleluia, pese pese aleluia, pese o le la o lou agaga oe o lou agaga o oe Iesu e o le faaola mai ua ou oli oli ai. Vivii fai ae o matou loto, Tama i lau tausiga, i le mamao ala ae piitia i lou alofa ma lou agalelei tulituliloa. Taunuu mai ma le manuia faigamalaga i lenei afiafi. Sa e puipui ma malutia lo matou ola ma ua tasi o uo ma paaga faimalaga mai. Ia, o lea ua matou tulai mai i lenei vaega o lenei atunuu i le feilafi ma le feemoemoai, ae le mafai lava ona nofoaia ai le alii o le lalolagi e lamatia lo matou ola. Peitai, a lea ua matou taunuu mai ma le manuia, ua ai ua feinu, ia tapena foi e fai malologa, a o le tatalo Tama e, e foi atu lava le viiga ia te oe. Faafetai i lou alofa taitaiina, mafua ai ona matou faataunuuina faigamalaga i le alofa tulituliloa o lau afio. O le matou tatalo, ia aveaveai lou agalelei faifaipea seia oo ina matou toe foi atu i aiga ma fanua faamuli mai. Tatou ma oe i lenei po, se taimi, se itula, se 2 itula e tautuaina ai le faalogologo o matou tagata, ia viia lau afio. Lou suafa Iesu faamagalo ai, e magalo ai o matou tagata. Iesu o le mavalaau, toto paia lau afio. Amene. Manaia ia o le potu. Manaia lona ea malulu, manaia totonu. Ioe, ia, ua vaai mai, a, se i fai foi sina suiga. Ioe, ia, e le o le tatou potu masani, e le o le tatou ofisa masani e masani ai ona avatu ai a tatou faasalalauga. Ia, a o lea foi ua matou oo mai i inei i le aai pei e faaigoaina o le aai o le agasala, the Sin City. Ia, ona o le pei e tulitulimatai ia i latou e faimalaga mai, mai Samoa ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o nopiai ai o tatou tagata, ia pei e taumafai lava ina ia mafai ona oo mai i lenei vaega o Amerika, matou o nonofo maumau ai, 5 lelei itula o le matou drive, o matou drive mai. Ioe, sa matou mai lava ma matou afe, ia, fai sina meaai i luga o le auala, ia, fai sina malologa, ia, ona faatu, ia, leva ona taunuu mai le matou, ioe, leva ona taunuu mai, ia, fai le matou meaai. Sole, se o Las Vegas soo foi ia, sole, pei ua tau faapeapea mai foi le tau o ana, o Las Vegas foi pei sa taugofie le tele o mea, sole, ua ese foi, matuai vave le taugata o mea, sole. Matuai vave le taugata, ioe. Ia, o aso foi pei o lea ou te talanoa atu o le tausaga ua mavae sa matou omai e free le a foi, ia le pakaga o taavale, le valet parking free. Ia, o lea la ua toe sau nei, ia ua $40 sole mo le 8 itula e paka ai le taavale. Ioe, anyway, ia, e leai lava se isi e complain, e pule lava Sitafune ia i le la o lona vaa. Ia ona ou fai atu ai, a tomumu mai nei tatou i Samoa fai mai le taugata o le soifuaga. Ia, lea ua ou talanoa atu o Amerika o le atunuu faapea e lelei lona tamaoaiga ma le, ia lena, na outou faafogafoga mai, molimau foi le aumalaga na matou omai nei, latou vaai ai e ofo le tau o le kesi. Kesi o le taavale, le a le taua o le mea, le penisini o le taavale. E ofo le tau o le kesi. Na lo i Long Beach, o le mea sa matou taamilomilo ai, $6. $6 i le kalone. I la i Las Vegas le mo te taunuu mai, ia, e o isi gas station e $4, o isi e $3. But still, ioe, o le mea na ou te fai atu ai, ua tasi lea auupega a i latou e fai ma fili o le faigamalo, o le cost of living. The cost of living. I lea la ua molimau le au Niu Sila ia na matou mai nei. Ioe. Lea ua latou molimauina, ou fai atu, e le o Las Vegas lea. O foi na matou atu lalo matou te ai. Ioe. Te te musu e tau atu le tau o le meaai, ae o le uiga na o le tala. E ne i faapea outou i Samoa e maualuga le tau o le soifuaga. Ae i le vaai a au le nofo i le atunuu le Malo tele, ua outou faaaogaina lena tala e fai ma auupega e faasese ai le faalogo a le atunuu. Lea ou te talanoa atu i le atunuu pito sili na tele ma lelei lona tamaoaiga i le lalolagi. Ioe. A o lea la ua outou faafogafoga mai, ia o lena. Ioe. E le i faapea Las Vegas in the last 5, ioe, last 5, 10, 4 years ago. E le i faapea le tau o mea, e oo i mo valet parking o hotels, o tau o meaai, o tulaga uma faapena. Vave ia na i luga. Vave ia na... E foi faalogologo mai lau Amerika ia. A o le uiga lea Samoa e amata atu ai faapea ia lau talanoa. Aua tou te toe avaga i le autau faasese ma le autau faavalea o lo outou faia le amio lea. O le cost of living is still high i totonu o lo tatou atunuu. Compare i le tau lea ua te fai atu ai, ia o lena. Ona o faleaiga, lea sa matou mai nei i totonu o faleaiga, o le totonu o faleaiga o le hotel. Ia, o le meaai pito maulalo lava na mafai ona ai nei le, ia, o lea ou te fai atu o le hotel taua o le Pyramid, o le Pyramid o le Luxor, o le igoa o le hotel. Ioe, e faapena le igoa o le hotel. E sosoo lava ma le Excalibur, sosoo atu ai ma le MTM, ioe, ia o hotel se tele o le Caesars Palace, Pei o hotel ia ma le Mandalay, pei o hotel sosoo atu lava lea o hotels ia lea matou te nonofo ai i le taimi nei. Ia. Ioe, ia o lena, ia lea la ua ou sau au e fai atu le tatou polokalame, ia la ua uma ona fai le meaai, la ua o atu le tatou Malo e fai latou deposit i masini o le hotel. Ioe, ia aua e faapena lava le faiga o le mea. E le faapea o lou sau i Vegas, usually lava e te sau e fai lau deposit. Deposit lau tupe i masini o le Sin City. Ia, e i ai le talitonuga Samoa se i ona e uma loa foi la ona fai atu ia lau polokalame, ia ona ou alu foi lea i lalo o le fogafale 16, floor 16 lea matou te i ai i le taimi nei. Uma loa foi la lau polokalame, ia ona ou alu foi lea i lalo, ioe, e fai, e deposit sau $20 po o sau $100 i le, e invest i le i masini o le hotel nei. Ae tatalo mai, ioe, ne i te i ua laki se isi o matou, ia ona le tufa atu foi laia lea, ioe. A o nai tala laiti na o le matou malaga, lea faatoa tau matou taunuu mai nei ai le afiafi nei, ia, mai loa fai se mea ai uso uta vaivai uta le lava. O le mamao o le drive e le se mea faigofie soli. Anyway, e i ai le mea ou te fia amata ai lau talanoa, pei o lea ua vevesi, e ese lava mea e vevesi ai le tatou atunuu. E ese lava le mea e pei o lea ua ou faamatalatala atu nei, e ese lava le manaia i le vaai, ese le matagofie, a o le suiga o tau o oloa, e le o se mea, e le o se mea masani ai Amerika. E le o se mea na masani tele ai lenei Malo tele. Tele le suiga. Tele le suiga o le tau o le soifuaga. But a mai lava, pei foi la o le au Niu Sila lea mai fai mai, sole, e ese le manaia o le, ioe, ae mo matou ai e nonofo i inei, tele le suiga. Aisea? Leaga na pei e na matou taunuu mai i le 10, 20 years ago, ioe, e matuai spoil ia le cost of living i lenei atunuu. All of a sudden, te i lava. Elvis, talofa si ou uso, malo le soifua. Tuisamau, malo o a mai oe le uso. Ia. E tasi mea leaga o lea foi sa i inei lau tama o Elvis sa e le i leva foi na i inei i Amerika e molimauina foi, ia. O lena, e lelei pea ona faafofoga le tatou atunuu i le mea o le matou faasoa atu matou o lea matou te tofoina le taugata ma le o lenei atunuu pe a fua i lo tatou atunuu o Samoa. E manatua foi, o lea matou te nonofo mo mea o nisi e nonofo i fale totogi, nisi e nonofo i a latou totogi rent, nisi e nonofo totogi mo mea o mortgage, mo kesi. Ia, o nisi foi, ia, e faapena. Ae leai se isi o matou e nofo o i nei. Mea na e ala ai ona fai atu, you never own a property here in America, never. Even though you think you pay off your house, e le mafai ona e taua, ioe, aisea, e uma ona pay off lou fale, but you still pay the property tax, meaning e ke totogia lava le property tax i le Malo nei, e own e le atunuu. Ioe, e le mafai ona e faapea ua pay off lou fale, na free loa laia le leai ma se isi, leai. Tusa lava pe pay off lou fale i le fia sefulu tausaga, 30 tausaga na pay, na pay ai lou fale ua uma na pay, you still pay the property tax. O lona uiga e te totogia lava le laueleele ma mea uma, o le mea lena e ala ai ona taua o le property tax e own lava e le Malo. Le system lena a lenei Malo. Ioe, le mafai ona own ina e se tagata soifua, po o le a le ituaiga, seivagana lava lau taavale. Ae po o le a foi lau taavale, e te totogia lava le laisene e fealuai ai lau taavale i luga. So there's nothing faapea ua you completely own anything. Ioe, e le mafai. E le mafai e tatau lava ona e totogia mea i se i le leaga o system lena nei malo tetele. Ae le mafai, a o Samoa la, e te nofonofo oe i your own property, your piece of land. Pe te nofo i le faleoo, your own faleoo, on your own piece of land. O au mea totino. Oh, that's the big difference. O le big deal lena. Ioe. E eseese ai Samoa lou atunuu ma le Malo lenei. Ou te le iloa i Niu Sila ma Australia, ae ou te talanoa atu au ia ia Amerika. Ioe. E tusa pe na totogi lou fale for so many years, 30, ioe. Pe fai mai foi ua pay off, e leai se taimi ke own ina ai. E moi ae ke pay tax i le Malo o Amerika. Le a le mea e tau o le tax? Le property tax, o le lafoga o lou fale ma le laueleele na tu ai luga lou fale. Ioe. Ia lena. E le faigofie nei te i ua faapea mai outou Samoa, a o tatou lava i Samoa. Ae. Ia sao le pese foi lele a Jerome, we are Samoa. We are very lucky people. Ioe. E own e tatou laueleele, o a tatou mea totino. Pe te nofo ai lalo o le laau, a o le laau la e tu i lou fanua. Ioe. Au i nei, e maua atu loa e te umi loa fau sou faleie i lalo o le laau e ono atu le sili faapea e le sa oe ma lalo o le laau lea. Vai vaai la le faigata. Ia, o lena, ae omai pea, omai pea tagata nei ma fai mai, ua taugata le soifuaga i Samoa. Sui nisi mea. Ioe. Try to find some other excuses. Ua se tai taliga, ua tiga taliga i lea mea fai mai o le taugata le soifuaga. O lea ua vavao foi le tatou atunuu ma tuu mai luga o le observer ia ata o le Minisita o Taaloga ma Sialii o Seuamuli, Minisita, Minisita na o Taaloga, aga fiafia o aso uma, o le saoga lena. O Seuamuli ma le Minisita Lagolago le Tofa ia Fiu, ma le CEO o taaloga, ou te talitonu o Sialii o Semi Epati. Ia, Luatua, ma na uso fai a Luatua Semi Epati. Ioe. Ia ma le alo e faasino i le alii Minisita. Lea la e a foi, ua vavao ai foi le tatou atunuu fai mai, o le faaupuga lea ou te vaai atu lea aumai lea foi, too needed. Faalogo i le faiga o le tala. Too needed but for go to Glasgow. O usugafono va o Malo. E lelei pea ona tatou talanoa ma faamanino ma faamalamalama. Mea lea e taua ai le mo le mea o lea. Vaai foi la i newspaper nei. Pe fai se afo, se faatalanoaga ma le afioga i le Palemia, e lagalaga lava manatu. Pe le faia foi se, a o le foi lau feosofi, aumai pogisa i luga latou tala, ia, a o matou faiva ia e faamanino atu ma faamalamalama. O aiaiga o malaga faale-Malo, e entitle le Minisita i nisi o, ioe, ma lona faletua. E entitle le faletua le Minisita, e entitle le Minisita Lagolago e malaga faatasi. Ioe. E entitle ia le CEO o le Matagaluega e malaga. Peitai, o le Minisita po o le afioga ia seuamuli, fasitoma. Ua outou silafia le tulaga ua i ai. O seuamuli ua maliu lona faletua. Ua maliu le faletua, so o totonu lava o le lio o lea ua maua na fesiligia foi e tatou polokalame ia le afioga i le Palemia i se taimi ua sola. Ia ma faamanino ai ma faamalamalama e entitle le alo pe a ua maliu le faletua o se Minisita. Faapena foi le afioga i le Palemia. Lelei pea ona tatou talanoa i mataupu ia, leaga o lea lava e faaseseina tatou. O le tele o mea ia e aumai e le Observer nei, o le mea lava lea e tau o le faaoloataua i le atunuu. Ioe. Lea e aumai faapea le faaupuga, leaga o lea e aumai faapapalagi, e manaomia le toalua a ua malaga le toafa. Faalogologo i le faiga o faaupuga. Two needed for go to Glasgow. Glasgow ia o le pei o le atunuu lena o lo o faatutu i ai le faigamalaga. E le o ni manatu lelei manatunatuga o ia tagata. Ioe. Latou te faatupu vevesi, latou te faatupu leaga, latou te faufau faiga leaga ina ia taumafai e toe sue so latou avanoa. Ioe. E tasi lava le auga lea e faapea ia le HRPP ma le newspaper. Aua e pei o newspaper nei, e galulue faatasi ma le Itu Agai, HRPP. Ioe. E i ai le Observer, ia ma le toatele o isi au tusitala i Samoa, au faasalalau ia i Niu Sila ma Ausetalia. O latou uma na, a o le atunuu lava ia, 99 po o le 95 i le 99% o le atunuu tagatanuu o Samoa, ua latou piitia le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Ioe. So o le tala manino lena Samoa mo le tala vave. A lea ua i luga foi o upega tafailagi ia faitioga pe aisea ua o ai tagata i toafa ae na o le toalua entitled. Ia lea ua faamalamalama atu. Ioe, o le faipule, o le Minisita ua maliu lona faletua. E entitle la lona alo tamaitai o sona alo alii e accompany ia le afioga i le alii Minisita. O le Minisita Lagolago, le vaega o le a foi, o le faigamalaga e alu. O le CEO, na e tou te silafia, so o se malaga e malaga ai ia le Minisita, e tatau lava ona malaga, na i ai sana aumalaga e alu. Ia lea talafeagai lau malaga. Aua tou te popole. O le atalii o le Minisita, e le o toe i ai se faletua. E le o toe i ai se faletua o le Minisita ua maliu si ona faletua. So o lea la e talafeagai e tusa ma Tulafono faale-Palemene, o lea o lo o talafeagai lelei le faaaogaina o le alo o le Minisita e tautoaluaina le faigamalaga. Ioe. Ia o lena. Ia, tau manino ma tau malamalama sina mea. E faanoanoa lava le loto ma lota mafaufau. E se very, very childish the way of thinking, their thoughts, very childish. O pei o mea tamaiti, o mafaufauga e papau. Ioe. E tau atu loa i se isi mea, ou te nofo lava ma mafaufau. Na ou mafaufau lava i le polokalame a le alii lea o Sioeli na ou faalogologo ai i le po. Ioe. O le polokalame a lea tama, po o lea foi uso po o lea tamalii, te le iloa po o le a le mafaufauga o lenei alii e itaita ai i le faigamalo. Ioe. E faaautafa fua ma tau faatafatafafuga fua le talanoa. Ioe. Ae le mafai, le mafai ona aveesea le mea o lea, o le ita i le alii Palemia ma lana faigamalo. Pei e alu alu lava ia faiga a nei tagata, e emo ane lava, e le latou te le taliaina faiga a le faigamalo. Ae pei ona fai atu, ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa i lalo o le taitaiga a le Susuga ia Laaulialemalietoa, e ese ana faiga faavae mai faiga faavae a Fiame. So it's two total different, ioe, leaderships. E eseese mamao lava le leadership a Laauli ma le leadership a tamaitai o Fiame. E ui ona o le e tatou te faitauina o le FAST lava o le FAST, e sao, ae eseese taitai, na taitaiina le Faatuatua i le Atua Samoa muamua, e ese ma le taitaiga lea ua i ai. O le taitaiga muamua, pei na tatou omai i le taitaiga a Fiame, ae faasiusiumata Fiame agai atu i le epa. Mea foi na faigofie i Tuilaepa na manuva le attacking o le FAST lea na uma atu nei. Aisea? Na iloa lelei e Tuilaepa manatu o Fiame. E i ai taimi e fesootai ai. Ioe, e i ai le taimi e talanoa ai, faalilolilo. A lea na tatou iloa uma i mea tutupu. Ioe. Manatua foi le taimi o fono ia ua fai mai, la mea ku ke mea ku kapilo, o ange o ange lagolago Fiame. O siu tala ia, tatou te iloa ai. O le taitaiga a Fiame, o le taitaiga a le tagata o la e taupe ai tua ia Tuilaepa Sailele. Seia oo lava ina toe omai ma toe faaipoipo, lea la e i ai le taimi nei. Ia, se i onosai mai se i uso na ua onosai mai se i faamolemole. Ioe. Ia, se i lafo atu le faatoa lafo atu le tatou link ia mo le tatou paaga ia le afioga ia Leota. Talosia o maua le tatou link pei ona atu. Lea foi la ona nei le aoauli i lau tau matamata atu. Lea foi na pei na faafuaseia ai le faigamalaga a le alii Palemia. Tou vaai tatou Samoa i le pisi. Faatoa uma atu lava faigamalaga na susu ai le vasa i Toelau. Taunuu i Samoa tasi le aso, a o lea ua toe malaga ese atu ma Samoa. A o lea foi ua aumai tusitusiga ma taumate, ua mea lea tou te maua. Lea ua aumai ua mausali ma mautu ia tusitusiga a le Malo. Lea foi la ua faailoa mai e le pepa o faamatalaga a le Faigamalo le mafuaaga ua tuuvaa ese atu ai ia le faigamalaga a le alii Palemia faavavevave nei le aoauli, analeila le aoauli. Ioe, ia mo Aukilani i Niu Sila. Lea ua manino, lea ua tatou vaavaai uma i luga o le pepa a le Malo, faamanino ma faamalamalama ai, tuuvaa atu e moomia ia le feiloaiga ioe, ma i latou o lo o latou faatautaia ia galuega faavaitaimi e tusa ma le 6,000 tama fanau o le tatou atunuu o lo o faapea ona agai atu i galuega. Manatua foi tasi lea mea o lea e pepese ai followers a le a foi le aualii le malamalama ia ma followers ma leitio ia le latou te lagolagoina ia Tuilaepa ma le HRPP. Tasi ia alalaga le malamalama. Followers a tagata nei mulimuli. Tasi lea mea, galuega faavaitaimi. Mea o le soona o pogisa e le iloa. O lea ua omai pepese ma fai mai o mea na initiate e Tuilaepa ma le HRPP, mea ia o galuega faavaitaimi. O au vaai ni tagata sole ua matua vaivai faalemafaufau. E le ni mea na faia e Tuilaepa ma le HRPP. O ai na initiate ina o polokalame faavaitaimi ai Niu Sila ma Ausetalia. E le i initiate ina e Samoa ma o initiate atu e Niu Sila ma Ausetalia. E involve uma ia Pasefika. E involve ai Tonga, o Fiti, o atunuu uma o le Pasefika. But o le bottom line, e foliga mai e fesoasoani atu i o tatou tagata, ae o le upgrade ina o le tamaoaiga o Australia ma Niu Sila. E benefit ai Niu Sila ma Australia i o tatou tagata aisea, leaga foi le, they hardly do this kind of work. Ae le faapea ni galuega na amatalia ma i mea ni mafaufauga o Tuilaepa ma le HRPP, leai. Aua le faaseseina tatou i mataupu ia. O mea na avatu e Niu Sila ma Australia ma tuuina atu i totonu o atunuu uma o le Pasefika i Saute. E le na o Samoa la o i ai ni a latou, lea foi la le afioga o le afuaga lea o le faigamalaga a le alii Palemia na faavavevave ai i le aso analeila. Ioe. O lea, seia saili toe faamautuina ma i latou e ou galuega faavaitaimi nei. Lea la e feiloai ai mai, meet with people from Napier. Fea o Niu Sila i Napier, Wellington, ia ma Blenheim, pei o motu na e tolu o Niu Sila, e i ai ia, o lo o faamautu ai tagata galulue faavaitaimi. Le afuaga lea o le faigamalaga, a lea foi ua mea le, ua, te ua fiafia ata ita i le mea lea ua i ai le tatou Palemia, ua toe faia ni fono ma tagata ia. Leaga o le au elipu ia, e elielipu nei o tagata ia, ia, lea ua taunuu mai le tatou o ma le pa. Ia, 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 tele. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga Lalo Tagaloa, ia, tainane foi ia lau Afioga Leota, manatu o lea ua maua foi lenei laolao ta te toe ui ona ua leva le fiafia i matou. Manatu foi ua leva le fiafia. Te loa ua fetaui foi ma oe ua tele, ua uma maea tele o au fono o galuega o le o le aso Faraile lenei ia outou. Ia, ae, ioe, ua vaai mai, ua ese le background o le mea nei e fai atu ai le tatou polokalame. Ia, ae avatu ia lenei avanoa e te faatalofa mai i lo tatou atunuu, ia ma faagasolo ai le tatou polokalame o lenei afiafi. Ia, e momoli lava le faatalofa ma le faafetai atu i le susuga ia oe Tuilaepa, ia aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapea ona faafogafoga mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalie atu foi ona ua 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 foi taua o le old school la le mea o le tau tau fai lava ma tau usitaka mea ia o computers, ia o lea la ua fai atu ai le telefoni. Ona ua ou fiu le mea e sue atu le link i luga o lau computer, ia ae soia ia, e faia lava e le alii mea e mafai ona fesootai ai. Ia, e momoli atu ai lau faamalo ma lau faafetai i le mamalu o le atunuu, susuga i faafeagaiga ma latou faletua, ia aemaise ia tootooau foi o Samoa, ia, o i latou foi o lo o faapea ona nofo tatalo aua ia le manuia o Samoa atoa, ia, faafetai atu ai. Ia, ma paaga masani lava foi Tuilaepa o lo o faapea ona faafofoga mai i le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu ai ma avatu ai foi ia malu i puega i le taumafaiga atu foi o le matou foi itu nei. Ia, e pei o lena ua uma ona avatu se faamatalaga foi i le tulaga lena. Ia, Tuilaepa, ou te vaai atu o lena ua manaia lava la outou mafutaga i nā ma si vaega lea matou na o atu nei o Moafanua, ia, aemaise foi ia lona alii. Moni lelei, moni lelei o le uso. O lo o matou, o lea ua matou i nei i Las Vegas. Ioe, o le matou, e leva ona matou taunuu mai nei i le afiafi, ia, ona o pei o la taimi muamua le i nei i Amerika. E ni tagata o mai soo. Pei o le la taimi muamua lenei, ia, ua i ai foi le taofi e lelei lava le o atu ua faamalieina le asiasi mai nei atunuu. Ia, e fa'i foi o le matou feiloai, ia o lea pei ua amata ona countdown le la o la aso i nei. Amata faitau le toe foi atu, ioe, i le vaiaso le muamua. E pei o lea la ua matou i nei, lea ua matou i Vegas mo aso e lua. Le matou nofo i le hotel, ioe, e taua e Luxor Pyramid i nei i Las Vegas, ia e le mamao ese lava ma hotels tetele, well known hotel, e i ai le Mandalay, Mandalay, ioe, ia o le Excalibur, pei o e neighbor ma vaega ia. Ia, se taimi foi nei, na, ua iloa foi ae oo mai loa i Vegas, ia, e pei e le iloa e lea, e te te i le oso atu i fafo ua ao, Nā uiga o lenei atunuu, e le masani sau i ai, ia ae faafetai i le Atua, maua le avanoa matou te omai e faatafafao laua, ia, ma a o lea lava e faaauau atu ai le tatou polokalame, pei o le mea lea e faamalulu atu ai foi i tauo ma paaga, ua tau ese foi lenei aso e le gata o tuai o lou taimi i ina, ia a o tatou foi nei. Ia pei o nai tala na o le matou malaga o lenei aso. Ia, faafetai tele Tuilaepa, ou te talitonu au ia, ua fai foi ma fofoga taumoli foi ia lau susuga foi i le tou tafaoga. Ua manaia ia le faalogologo atu, ua pei lava o lena ua matou oo atu uma i ina i Amerika, i mea foi o lena e faafofoga atu i ai ma mea ua outou taamilo ai. Manaia le faamatalaga o vaa, manaia le faamatalaga o le o mea ia na tou o agai i ai foi lele pei se historical i totonu o Amerika. Ia, na foi ua outou atu foi i le mea e leai lava se tagata e le fia oo i ina i Las Vegas i le mea o lo o i ai ia masini na, aua e pei e lauiloa foi i ina i mea lea o le masini. Ia toe lauiloa i le mea lea e leai se po i ina. E toeitiiti lava ao uma mea. Ia manatua foi, manatua foi Leota, ia pei o tua tagata e tulituliloa ni Amerika, a le o Disneyland o Hollywood. Ia, ia. E mo tatou nei le tatou age group lea ua i tatou, e faalemanamia le ituaiga mataaga na. Ia. Mea na e gata i tamaiti. A o mea foi lele i le history o lenei Malo. Ia. Mea na ou manatu ua le maua se matou taimi i le aso na matou omai ai i e matamata i le downtown LA ma Ia. Ma matou o ai i le mea lea e i ai le vaa lea masani ona ou faatalanoa atu ai o le Endeavour. Le vaa o le Pakistan Amerika lea na totoina satellite lea e i ai le GPS lea tatou te Ia. Lena history tele lava. A o le mea na tutu o te ua le maua se taimi ua le lava le matou aso. A na tu ua le i le nofoaga lea i tai i LA. E tumu i le au homeless. Oh. So no ma no ma foi le me'i mai ia le feilafi ma mea matagofie. Le au milionea, ioe, ua na matou oo foi i le malae tapolo le Donald Trump. Ui, i. Foi la o toe mamao ese matou ma le hotel o Donald Trump nei. E lelei la le sau ai le mea feilafi, tilotilo i le mea pito sili ona maulalo. Ae naunau lava e i ai se taimi matou te oo i ai e ave i ai, se i vaavaai i le nofoaga tagata ia. O le 90+ o tagata ia, e le faapea o ni tagata ua leai ni galuega. Ia. O le mea tau mafaufau, mental. Oki ai drugs. Ia. O le afaga lena o le tele o le tagata homeless. Ia, manatu i ai se taimi ou te alu ae faaami ai la. E faamatamata i ai. E le maua i Samoa. Sao lelei. Le maua i Samoa. O le nuu e te maua ai le mauoa o mauoa, le mauoa e gata ai mauoa. Bilionea o le lalolagi e te maua i Amerika. Ae te maua foi la le tagata matua sili a. Te o mea na e taua na ou manatu e ave i ai la. Ae le i toe foi atu. Ae a pule alofa foi le Atua i lou soifua se taimi o muamua. Ioe. Ia, ou te iloa ua lava a matou nei i atunuu nei e le i oo atu i na Amerika. Pei o le talatala mai a le tou vaega, ia aemaise foi ia lau saunoaga. Ia, lea pei ua maua ai e matou le se talaaga foi o le tulaga lena ia i na Amerika. Ae pei o le manaia lena o le tou o le faigamalaga a si vaega lea. Pei o lea ua matala mai ai i luga o le polokalame ia le tele o mea lea. Ua vaavaai atu pe o kaulia ia Moafanua i le vaa lea na tou o i ai. Ua ese lava le saoasaoa o le gutu lea e saoasaoa ai ia le mea o le leai. Ese lava le saoasaoa ia, ese le fefe ia. O le tasi lea matua palaai ia, palaai le i. Ia, ia, e manaia lava le matou. Ia, faataulia foi. O le vaa e pei o le vaa pei o le pei o le original builders ma latou na fausia vaa pei foliga e sau i totonu o Scotland. Oh. Ioe, ae pei e tasi lena agaga leaga e pei e logo e masani mo mea o pueata i latou te pueata i totonu o le vaa lea. It's a little Scottish girl. Pei e faapea tagata e tasi na tagata e masani na iloa. Ia, pei ona talaaga foi e ta te alu ma faifai-tau tonu ma ma talanoa. Tasi lena agaga leaga e faapea ia, ae laga la o le kegi a taua, ia e i ai le lona pito Scottish, e i ai lona pito Scottish. Lau po o le mea na vaai atu loa le aitu faapea, a ua ua. Pei lava la lea ua sau lea. Ia, tele. Ia, o lena, lelei Ia, foi manaia. E fai le i ai, sole. O sole saoasaoa o lou fofoga, sole a matua i e pala ali o lafisa. Ou te iloa e tatau ona faaee i ai ou aao i ina ona manuia ai laia lea. Ia, o le aso foi ananafi, na matou lunch ai foi ma se tasi foi o vaega mai o Jamaica. Ae te i ua faamatala ai foi ia si tuafafine Jamaica lea. I le tulaga foi e i ai totonu o Jamaica latou ia, ua te i la i lau fai atu i ai. O le tele o matou Samoa lena e misionale i ina. A ua te i ai fai mai, ui, na matou faalogo i ai ae ou te le i vaai lava la leaga o ia o le Seven Days Adventist. O fatu o le vaega lea o atu, e o atu i lalo o le LMS, London Missionary Society, ia a lea la ua suia nei i le EFKS. E pei o le tulaga lena na e tele ai na, e fai mai la, ia, e a la le se tala le feedback la a tatou misionale lea na o fatu ese le fiafia o misionale i o. Aua e pei lava o Samoa. E give foi tagata, e o atu tagata, e a pau la le eseesega. Leaga o misionale ia faifeau ia na omai matou talanoa ai i le mea lea. E fai mai e savalivali atu lava lea Jamaica ma le tasi le ulu, ia tasi le popo, ia avatu le faifeau. Fai mai la le tala, ia, e fiafia lava latou foi lele. O la lava e maua lava le agaga i tagata foi lele e fafaga ia, e avatu ia me e fai ai ia mea tausami a le faifeau ma le faletua. Ia, o fai atu le, ia, o matou la i o, a alu le se isi o matou e ave se mea tausami a le faifeau, ia o le ato foi lele e i ai uma pe 10 ni talo pe 5 pe fia, ia ma luau ma mea na. Ia na tale o se teine fai mai, ia, e simi la tatou o fai atu ia lena. A o lana tala la, e tele atu le a foi, le pua o tagata i o i Jamaica. E ese foi lava la le itu ia pe tai pei o ina. E mei ese foi a le itu ia e tele ai foi tagata e tele mea. Ia le isi la itu, ia e matua leai ia se mea. Tele o drugs foi faapena i mea na e tutupu ai i ina i Jamaica. Ia, e tatou te faafetai ai i le Atua foi lele i so tatou atunuu. Na tonu a. Na o tamai mea lava nei e vevesi ai le tatou atunuu ma fai mai ua atitiva i le a ma le a. Ae na ou matamata foi anapo i le polokalame a le isi auuso lena i tua o latou faatoaga. Ia pue ula, aumai, o mea foi o tumutumu o pasio, o tumutumu o maukeni, ae aumai e tama na fai ai ia le, fai ai le salaki ma, sole, ese le manaia, ia au latou ia, o le paie a le tagata ia Tuilaepa. I o i Samoa lea leai ona le mafai na ai ma, ia alu foi si tama na ta mai ana aufai e alu faasolo foi lele faatau. Ia vaai le manaia e le one, e le one le tagata e toaga. Le o le uiga na o le tala. Tusa o mea mataaga iloga lea na ua alu ave i lau. Sau ai luga le mea pito sili na milionea maua ma mea manaia vai. Faatilo i le mea e leai e le i taitai oo i ai Samoa. E situation lea. E iloa i ai, leaga e le iloa po o le a lou taimi, a o oe lea na i Samoa. Ia. Nofo i luga le, ioe, nai tamai fai fale, fale e ato i mo mea o, mo mea o a foi mo mea. Mo mea o pusa foi e pusa aga talai lo pusa, fai ai latou fale foi e. Oi sole, ia vaai. E te le maua i Samoa, e te le maua i Samoa. Mea na e tiga ai tele lou loto. Sao lelei. Polokalame a tagata ia fai mai Samoa. Sao lele. Ua ma Samoa. Ae no manao la mai se i ola e ave i le nofoaga lea ou te fai atu ai. Oe, tilotilo i ai. America, the United States of America. Compare la ia Samoa. Compare la ia Samoa. Sao lelei. Tou te le maua ai ni ituaiga mea faapea. Tou te le maua ni ituaiga mea faapea. Ae tasi lena mea laina taumafai tamalo lea o Donald Trump. E agai lava, e taki atu lava le tamalo lea, tai pei la o le mea lea na maua ai nei Venezuela. Leaga o atunuu nei o mo mea o fualaau faasaina. Ia, ia. E taumafai ia le tamalo lea e target lava agai i atunuu nei. Taofia ai mea ia o le sau o fualaau faasaina. Leaga o tele tupe a Amerika ia e alu i tagata nei. Tou te iloa le toatele o tagata ia homeless nei uso. O le 3 kuata po o le 75% po o le 90% o tagata tagata homeless nei, they all have accounts in a bank. Ia. Yes. Tele o tagata nei tele e matuai ua mental lava mafaufau. I, i. Faaletonu lava mafaufau. So o le mea lena, o mea la lea pei o lea ua tu mai le tatou Malo i le taimi nei, tau focus lava le Malo i tuuitiitia mea drugs i le Malo. Lea foi la ua asiasi le Malo i uta i Motootua. Ua i ai tatou ua mental leaga ulu. Ioe. E koe vaai ai koe ai koe koe afeoai ke fufua isi tagata i le auala. Ia. E tele o tagata e kekeʻi ia lou vaai atu e ioe, e atu e talanoa ia ia ia. Ioe. Faapena. Ae pei o le mea lena e naunau ai lava le loto ia laua ia, omai o e matamataitai mea ia. Se i fai la, pe sao le mea tuuaia mai e Samoa, the cost of living is very high. Compare la i nei. Tuilaepa, o le malie ia o le isi mea na ou moaga i Samoa. O te oso mai i fafo le bank. A la e saofai atu ia le tagata aisi. A. La e saofai atu ma le telefoni, a la e talanoa i le telefoni. Ae fai le pa lo aka foi. O le tu mai le lima a la e talanoa i le telefoni. Na pa lea o lo aka mo a o faapea. So, o ke fai e sau e aisi a la e a o lana telefoni. Sole, e taugata atu i lau telefoni i lau feluai ma. O aka o faapea, sorry. A e leai la e leai ni tagata faaletonu i ia tatou. E leai, o le malamalama lelei lava tagata ia i latou mea ia e fai. A o faalogologo mai le tatou atunuu i ta talanoaga uso. E faaamuia lou tagata ia latou, amuia outou na tou te nonofo o a tatou lava meatotino. Our land. Pe te nofo i lou faleoo, pe fa pou o lou faleoo, your own piece of land. Ioe. O le mea lenei i tatou nei, e le totogia loa le rent, le totogia le mokesi, fafo mai le mafala. Ia, ae oo foi i tagata foi e fai fale i nei ua uma ona totogi fale. O lea e totogi ia land rate. Yeah. Aua e te own ina le fale ae te le own ina le land, o le land, le land o le Malo. E tau i kei o mea o property tax. Ia. Ioe, pe ofa lou fale, you still paying the property tax. Ia, e faapena matou, e totogi le land rate. Ia, ae alualu lava i luga le land rate i taimi uma. Ae te iloa mea na taumafai ai atu Malo le HRPP ma le toeaina lea. Ia. Ia. E au lava Samoa i le mea e tau o le totogi o mea ia. Tao lelei ia. E au lava, ana faapea e faaauau mai le HRPP, o le mea e taumafai atu Malo e fai. Ia totogi e tagata Samoa latou lava property tax, ia latou lava mea totogi. Sao lelei le tala lena. Sao lelei ia. Ioe. Ia, e sao lelei ia. Tele o le toe tu mai nei le Malo lea, pe toe tu mai foi. O fea ni e toe pisa i le mea o le LTRA 08. O lea ua uma ona ese fatua customary lands. Ma lalo o le LTRA. O fai ka lau faapea na fai lalolagi. A le la mea ua i lalo o le LTRA in the first place. Ia. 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 E sao a. Sao lelei ia. Ae saini ai le, ae saini ai le Minisita. Ioe. Ae manao la i lou land e toe aumai lou land lea na, lea na, lea na, na rent ai tagata foi lele na o atu lease ai. Ae manao e toe aumai. E te alu agai i le Minisita e fai le lua faafesagaiga ma le Minisita e toe aumai ai le land. A o le land o le land o oe. So, e ese ia koe ngā mea ari, ari Tuilaepa i lau. Ke loa oe. Ka faafetai ia ua ese nei Malo ioe. E ese kau faavalea o ia tagata so. Ah, sole. Le mea lea e tau mau atu loa faapea Tuilaepa ia. Ke loa koiga le alii uso. E faai'i loa le leo Tuilaepa. O kai loa se pepelo kele a le la kongi mai. Faai'i loa le la mo ia ka wele mai kau lelei. O le kaimi e faai'i e le Malo o ka se pepelo le la sau. Ae alu alu loa faalemu foi lele. O kau le lagona aku. Tusa la la ua pepelo sao lava i le taimi lena. Papa, kau mo malo fai mai ia. Oi, oi fesili a fia me. Mo te whainga o le malo. Oi, fesili a fia me, o fia me as. Ke ia o la vea si lo mkua fia me, a o ia le, le nga whaia le mea. La ua uma. Ia, o la ua uma. A o ia le talangoa i le taimi nei a lea a lea ua te i au oso ia Fiame. Ia. Ia ae faafetai i le Atua. Se la o le Atua o le Atua e alofa ia Samoa. Silasila mai le Atua o le a oo i le ituaiga tulaga lena tatou. A. Ia, ua pai mai foi le aao o le Atua ia ia tatou. Ona o le finagalo o le Atua ina ia aua ne i o tatou oo i lea ituaiga mea. Ia, ua oo lava i fanua tau fanua foi lele faaleaiga, customary land. So le ua aapa i ai le toeaina alii. Ai. Ah. Siana fasitala foi lele na fai mai, siana fasitala le fai mai siana polokalame. Ah. Fasi fanua foi lele i fea foi. Oi, o le fono ea na fai lana fasitala le fai mai. E lau minista ma le o ke lau minista ka mo fe faasaini au. Fanua le i Vaimoso. Ah. O pauta o ke tu ina so. O ia na whai Tulafono a le ua nofo tuai i le Minisita. E le ka ua ka maro le ngo Minisita. Ei. Sorry. E ke whai aku foi so le. O kama mākukua ua leva na feola, kama ia e ke fiu le mea kuli. Ua sa e foi le uingi sawasawa foi le o laulau o fiki aso ia. Ah, o ke iloa kama ia e fiu e fiu laulau e kuli kama ia pe a o le taimi e mili ai ma laulau. O ka mai e fiu sa tagi e faamaualuga i lana pepelo ae le iloa sa tagi le gaoa lana pepelo. Ia, malo, manaia foi ia sia vaega o ta talanoa i ai. E foi le toe aumai i tua le ia ta ia mafaufau foi o le atunuu. Aua e manaia foi le polokalame a le Malo la ua fai le e le faatino e le vaega foi le i le Aso Fitu, e 7 day 7. Ia mo mea o fale foi e Ua galo ia au le igoa o le polokalame se. I O le Aso Fitu e aga le polokalame. Le faia fale o tagata leaga fale. Ia, tagata foi ia o le vaivai e le maua ni fale foi ia, e pei la o le vaega lea ta te vaai ai, ia, pe o kapoleni ua vaai foi lele ua fufi ai le, a. Ia, lea la ua faailo mai, manaia ia o fale na ua fai ai foi lele le e si vaega lea. Ae pei la o lena lea ua tuu i ai e le Malo le isi fia ea miliona ua tuu i ai. A, e fesoasoani ai la si vaega lena, ae faafetai foi i le Aso Fitu, i le latou foi polokalame lena. Ia, e faapena foi la le polokalame a le isi vaega lea na matou talanoa. O si vaega ua leva foi ona tautua ia Samoa i mea foi e na o foi e ave ia mo mea o faamomoli foi ia i tulaga o le tsunami ma mea ia na tupu i Samoa. A la la ua partner up ma le isi Australia. E o atu foi la e fau fale o tagata foi ia e manaomia le fesoasoani, e fau la i piliki. Ia, pei la ua manaia foi ae lata faalogologo i ai, na vili mai lava le uso ma talanoa. Ou fai atu lea, ia, manaia tele ia polokalame na, ona o le gaugau mai la ia au i le polokalame lea matou te o atu foi e fai, le tatou te faalauiloaina foi i le avega o mea i mo mea o aoga. Ia pei la o le mea lena na vili mai le uso ia au, fai mai, o lea ua matou galulue agai i totonu o mo mea o itumalo taitasi e 51. Ia aoga la foi, ia, e build se latou library ma mea na, ou fai atu, ia manaia tele, a lea la la u galue atu au latou ia i le vaega lea, e faamaopoopo ia mea ia o computers ma mea na, ia ma tusi, ia ae fau la e outou ia le library a aoga na 51 ia. E pei o le agaga lena Tuilaepa ua ou fiafia ai lava, o lea ua o atu uma tatou i inei e fesoasoani i le Malo. Leota, o le mea malie lea e tupu i le taimi nei, e le pisi ai Tuilaepa ma le HRPP ma latou followers. E mea tonu le tau o le sagavale solo. E ese a mea e mai e matau e nei tagata. A o le tatou faigamalo, concentrate lava le Malo i le atinaeina o Samoa. Development. Tusa o lau vaai i le faauigaina e tagata nei o le upu atinae, o le faiga o mea o auala laupapa. A o le tatou a o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, e atinae tagata. Ia. Ua o a mea feoai i luga o auala laupapa pe a leai ni tagata. Taumafai le tilotilo lelei i ai. O le a ia mautu ma lelei tagata, na fiafia le, aua e mafai lava na feola tagata e aunoa ma ni auala laupapa. Ia, sao lele lava. A o le mea lea na fai mai, e ala, la latou te iloa lelei lava le atinae o Samoa ua matua maualuga le atinae o i ai. A o le a e pepese i le falemai. Lea ua tau matalanoa ma le Minisita ua uma ona totogi 12 miliona. Lea na Oh. Ioe. Malo. Koe fai mai i le leaga o le fale failele. Leaga le fale, io. Te le malamalama i nei tagata sole. Te le ma pe i ai se taimi o tatou faalogo atu ua feoti Samoa i se taimi tele se tasi i le leaga o fale ma ni a. Le aso finagalo i ia vaega. O lo o ua alu masina ma tausaga o faaleaga lava i le a pe a suia se mea talanoa mai. O le mea e pito sili ona tatau ona malamalama i ai Tuilaepa le vaega lea. Lea e aumaia ia ituaiga mea ia o news ia ma mea ia. O le Matagaluega ia ma lana ia budget. E le mafai ona aumai fua lava le tupe ia le fai ai le turisi e aumai e fai ai i le falemai. E leai. Ua uma anga budget le tupe ia afai e 60 miliona lea ua budget e ave faalelei ai le falemai. O le tupe lava lena ia e faalelei ai le falemai. Ae aua le alu alu fai mai, oi, ia o le a feosoi o i o i Toelau, ae tuu ia le tatou falemai, tuu le tatou a. Se ese le vaivai tele o lea ituaiga manatu. E le faapena le faiga o mea a le Malo ma so o se kamupani ia. So o se kamupani ia e i ai lava le budget ia a le Matagaluega ia ma le latou vaega e faaagaaga mo le tausaga. E le mafai la ona, e le mafai la ona fai mai, ia la ua feosoi i fea, la ua feosoi i fea. Se a fea i le vaalele. O le isi lena tala o lea ou te faalogo i ai. Ia la la o e fau le uafu a Toelau, ae a fea i le vaalele. Se e ese lava le tupe ia e faaagaaga mo le vaalele, ese le tupe ia e faaagaaga mo o i e fesoasoani ai i nuu ia laiti ia pei o, pei foi o le mea a Niu Sila lea e fai ia tatou. Afai lava o le tupe ua uma ona faaagaaga e Niu Sila ia e avatu ia tatou e fau ai le auala laupapa. Ia, o le tupe lava lena e avatu e fai sao ai le auala laupapa. E le avatua fua lava, ae pei la o le mea a le toeaina lea na fai. Lea na saunoa foi i ai le afioga i le Palemia a o Minisita agai i le taimi lena o le Malo, HRPP. Lea na avatu tupe e fau ai ia faleaoga ae nofo le toeaina ma ave fau ai isi mea ae leai ni faleaoga. O le a se matala foi a toeaiina ma lou matua. I, i. E, ai aga e filemu e ke le kaukala o le taimi ke mavava i luga i loa i lou faavale ke. Ia, filemu a kau kakala foi i luga. Ia lea ua fai tau koe mo kwa valea o i koe ngā soli. Ia nga, e o foi a isi ua li ia ua koe o mai nei koe fai mai la ko interview foi. O la la u koe kau mai a le mea la e kupu ia lakou. O le tasi lena vaega na ou fia pai i ai nei, e le i lalo foi o mea na ou na fai ai foi si au tausailiiliga foi lele. O le mea lea ua toe ave ai nei e le toeaina ma le latou failautusi, ia mea o faiga palota ia ma mea ia e tutupu mai i le faamasinoga. O lau fesili ia i le vaega lea, o le a mea a le itumalo e maua i le mea lea? E toe maua mai ai nisi miliona e faaopoopo i luga o le miliona lea pe a faapea e malo nei ia le latou itu la o loa e Taitaifono. O ai la lea e lelei ai i le mea lea? Ia o le tautaua lava o latou lea e o e fai faamasinoga. A o lenei lava e oti atu ai lava ma itumalo nei, ona o le latou, o le latou, latou a ia personal foi lele, o lea e o e finau mo le lelei o latou. E le o finau le vaega lea mo le lelei o le itumalo, mo le lelei o le Malo o Samoa. Ua taofiofi tele e le aualii ia mea o mea ia o poloketi ma mea ia lea e taumafai nei e le Malo o Samoa. A, lea ua iu ina pau ai le isi ia le le sa avea ma Sui Palemia. A o le faigofie ia o le mea lea na pau ai. A, leai ni... Mea sili na mataga sole a. Se pe o akamai foi lele a. Ale a te silasila foi la. Koe toafa lakou ia e faia le mea. I. Toe a toatolu o latou ma le tamaitai o Aeau. I. I. Ia ua o kama le i Vaimauga 4, ia piu faapea pea faapea. Vaimauga muamua, faapea foi. Ah. Ia. Pe fa lava lea o lea mausali, latou ia na le o fai le I. Ia, ae pe manumalo foi la toe foi mai. O mai o e fai ma. Ah. I. O le a la le ituaiga reaction o le a react ai tagata nei e omai. Si latou tamai minoi ia o lo o faapenei uma atu le itumalo ma le faigamalo. Ioe. Ia. Ia lakou iloa, si latou tamai minoi ai i le poloketi lea, sa sili ai la galue e nofonofo aua le la manaia. Si latou tamai minoi ai i faitele le itumalo. Moni ia. Saolele lava le saunoaga. Au ou te ofo, po o le a le mea e maua ai a le Malo, o le a le mea e maua ai e itumalo, pe a faapea nei e o fai nei mea. A fai lava la e 2, 3 tausaga, pau, ia toe fai foi le faiga palota. Ia vaai ai ia Vaimauga 3. Ioe. O lea la uma lava le 2 tausaga o le paeaiga nei, o la lava e fai lava taaviliga o le Vaimauga 3 latou. Ae pe a malilie ia tuu ia nei mea. Ae tatou o loa e fau le Malo o lo o i ai nei. Ia, pei o si au na toe faasoa atu i le vaega lea Tuilaepa, o ai le tautaua ai i le mea lea, o ai le maua ai ia viiga i le mea lea? O le aualii ia e o i o i le, le o i o e ave i o i le Malo ma le Faamasinoga. Ia, se e tuualalo atu foi i le Faamasinoga a Samoa, e a pe a fesoasoani ae loa i le faiga o nei mea, ae taofi uma loa nei mea ae faagasolo polokalame a le itumalo. Tatou o alu ai i le mea lea ua i ai. Tatou fiafia uma ai. O au latou ia i le Vaimauga 4, ua ou vaai au ia i le faasologa o le poloketi la ua i ai. Ua alu lava ma le atoa. E le o toe faia foi ni mea foi ele e le fiafia ai le faipule ia ai ma ai ma ai. La ua alu ai lava le faipule i le mea la ua i ai le poloketi. Ia, e leai se mea e faigata, pe a faapea e tuufaatasi uma, tatou alu ai i le mea lea ua i ai. Tatou o ai loa i le mea lea ua i ai, se i uma lenei paeaiga. Ona tou toe finau mai laia lea, i le paeaiga lea la sau. Ia, se taatia ia nei mea, se ua ta vaai atu lava ma le alofa foi lea i le afioga i le Palemia. Se tamai migoi lava, ia lea foi ua atiae mai e le aualii ia. Ia, te i lava ua sau fai mai ua, po o le a le mea e ala ai ona feosoi fua i o e fau le uafu i o i Toelau. A le, e ese le vaivai o ia ituaiga faamatalaga ma, la leaga ai fua le tatou va ia ma Toelau ia. A la e sao lava le faamatalaga ia a le afioga i le Palemia. Ua fia selau, lea ua 100 tausaga o fai le paaga ma Niu Sila. E le i fau lava se uafu i o. E le i faua foi se uafu i o i Samoa. E taula ai lava le vaai a Toelau. O lou brother-in-law, e faigaluega i totonu o le ofisa a Toelau. O le mea lea a nai tama e fai. A taula loa le vaa tele i o i le uafu, ia ua delay le sau o le vaa mai Toelau, po o le alu foi o le vaa e ave mea i o i Toelau. Ae tasi lena talo export o Toelau. A le tasi foi lena faamanuiaga o tatou, o le omai o Toelau e aumai latou mea ia Samoa. Ia afai la e taula i o i le uafu tele ia vaa ia tetele, ua leai se mea e taula i ai le vaa. O le tala la, o le uiga, I think, o le uiga lena o le tala a le saunoaga a le Palemia lea na fai. O le a fau se uafu, e alu atu sao lava le vaa ia taula ai, faaee mea, toe sau. Aua e le se vaa tele. E pei o lou na lagona foi lele, e ese le faafaigata e le aualii ia o mea nei. Ona o le a? Tau sue lava se mea e leaga ai le Malo. Tau sue lava se mea. O le a le mea e ala ai ona tatou suesue mea leaga, ae le suesue i se mea e atiae ai le Malo? I don't mind pe a o atu foi lele faapea, ia, e tatau ona tou faataua se vaa e lelei e tasi lava le aso e alu ai o, pe 4 itula e alu ai o, ia, e aumai ai ia mea mai o i Toelau, ma avatu foi mea a tatou lea e faatau agai i Toelau. Ia, e o manatu lelei na. Ia soia ia le faia nei ituaiga manatu faapea o le a feosoi fea ma fea, ae ia, o si au na toe take atu i le itu lena, Tuilaepa. O le manaia, o le manaia. Ae te iloa foi oe alii, leaga foi le matou nuu i Savaii. E i ai lau afa Toelau. Leva ona galulue tagata Toelau i totonu. Tele foi le sao o tagata Toelau i le Malo o Samoa. Tele foi le sao o Samoa i le Malo. It's all about development. Ia. Galulue faatasi o tatou inter islands, e tatou te fesoasoani, fesoasoani. Aemaise a, e moi a o Toelau e agai i Niu Sila. Ae leaga e le faapea e travel sao ane Toelau i Niu Sila. E ui, e ui le e center mai i ai. Na o ai lou tagata i Niu Sila. Sao lelei, sao lelei le tala lena. Ae ke longo koe kau kingo a koe ingo kule po langa pepelo lenga fai ia koe lau i fanua. I. Ioe, na lana polokalame ma le alii na ia toe tautino ia. Sa o ofa ia fanua le 2 eka ia peitai. Na fai ae ua fai atu ia feutagaiga a le Katoliko latou Ekalesia. Ma ua fai ai le 10 eka e galulue ai tagata Toelau. Sosoo ane ai ma le omai loa Toelau faatau le latou piece le i talane o le sa i kalage o le Savalalo Bank. Faatu ai latou ofisa. Sosoo ai ma fanua lea sa i ai le PP. Lea na sau taitai o Toelau ma faigaluega ai ua le toe i ai la se PP ua taofi toe foi. Na omai loa laia lea o Toelau pio le fasi pe fia ea eka na i uta i Motootua. Fai mai le toeaina, tilotilo mai loa ia i le mea lea. Ae, ia lea ua, Lana le ave loa le fai loa lana le tausi loa i ana upu fai atu. O tatou i ai le a lea o le a sau taumafai ma lau pepelo le Palemia. A lea ua fai atu le Palemia, leai. O se spot i tatou Samoa e fai ai se, e sau ai le vaa toelau tuta ai. Ua fai mai o le mea na i ai le vaa toelau, a sau o lea tumu le tatou uafu tele. Ia. Galu lea kuka mai tai se iloga e. O lena. Ia se vai nei lea. E ese le, e ese le vaai masai o le tagata. Tuilaepa, afai e pepelo faapena ia le susuga ia Tuilaepa lea Sailele, ua pepelo atoa atu ai ma le Malo o Samoa ia Toelau. Ia. E le tatau ia te ia ona ia faia faapena ni tio la le Malo. Leaga o le Malo o Samoa. Afai ua fai le tautinoga o ia o le Palemia, o ia o le Taitai o Samoa, o le tautinoga atoa lena a Samoa. Moni. E le mafai ona ia faia faatamaitia faapena le mea. O le vaai atu loa o la ua o la ua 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 lelei mai le aiga la ona o le latou tamaitiiti lea na alu i fafo lelei mai. Te i a lea ua le toe fesoasoani i ai i mea la e manaomia i o i le i, ma mea o na e na e offer i o. Afai lava o le mea lena na offer e ia agai i o i le i le ia Toelau, o Samoa atoa lena. Afai la o lea ua pepelo ai i le mea lena, ua pepelo atoa tatou. Lea la ua toe alu atu le Palemia lea, e toe faasagatonu lelei le mea lea. Ma toe faaoloolomaau ia Toelau, malilie. O lea la a toe fai faalelei ia le tio lea. Leaga e malamalama lelei ia le tagata tautua. Ia. O la na te iloa lelei. Afai e aumai se mea ia oe ona o lau tautua, ia po o le a foi, ae te i ua toe sei mulimuli atu e le tagata lea na aumai ia oe, ese la le faanoanoa o lena ituaiga tulaga. Leaga o le tio na e le i faia na o le tagata lea. Na fai i le, mai le aiga atoa ona o le tautua a le tagata lea i le aiga. E faapena foi la le Malo o Samoa. O ia o le taitai i lena vaitaimi. O ia sa faia le tio. Afai la ua pepelo ia, pepelo atoa uma atu lava ma Samoa i le mea lea. Momomo lava le loto Tuilaepa i le vaavaai atu i le malaga a le afioga a le Palemia ma lona aiga. Te iloa oe le mea na matuai oo i ai lou loto foi lea. I le taimi ua saofai ai i lalo le afioga i le Palemia, ae tuli e le afioga i le Palemia lona atalii e alu e fesoasoani i lona tina la e tausau i lalo ma le vaa laitiiti. Se i vaai i ai i le ituaiga tulaga lena, e le o oo i ai le mafaufau o tagata nei e complain, complain pea i le alo lea o le toeaina. E le mafai ona tamoe i ai o le le leoleo. Leaga o le leoleo o lea e avatu e le Malo o Samoa, e tu i le Palemia. O ai la e alu i o e alu e aumai le faletua o le... Ia, o le atalii lea na tuli ai o, tamoe atu lava le tamaitiiti sii mai lalo si ona tina. E oo foi E ituaiga mea. E oo foi siiga i luga o le Palemia. Ia. O le kikiaga i le vae o lona tama ma sii i luga. E momomo O le. Ia, e le mafai ona apaapa ia ia foi ia le Palemia. Tagata faigaluega a le Malo. Ia. Ioe, e fai, e tusa o lea ua tau fai lava ana feau i lona atalii e talafeagai i lana faatonuga. Ioe. A o lenei lava e fai lenei amio o le taufaaleaga o tagata. O le. Ia, faafetai. Faafetai ai ia tatou o lea e tatou te vaavaai atu i mea nei. Leaga e pogisa ai le vaai a le tagata la e alu lava lana ia vaai i se mea e faaletonu ma se mea e tauleagaina ai le tagata lela. Ae le alu le vaai i se mea foi lele lelei e tupu mai ai. Mea lava lena e fai ai lau tala Tuilaepa i le mea lea o le palagi. Po o le a lou taalo against him po o her, ae e te faia loa se mea manaia i totonu o le malae, e patipati le palagi. Ma congratulate mai ia oe. E ta te ofo i le isi taimi foi lea le faapea, sole, na uma nei lava ona matuai ou pakaga lava le palagi i le aso lea, a o lea ua patipati mai lata mea lea e vaai mai e ese le manaia. Faapena la se agaga ia te ita. Po o le a lou ita ia Tuilaepa, ae a ou vaai atu ua fai e le toeaina se mea lelei e lelei ai Samoa, ae ou te patipatia ma sii i luga. A o tatou, a o tatou, e fai o le patipati matuai pao le alofilima, ae ata e ugifo. Tali a. E mea lelei, mea sole, a. Ia, Ka ua ka tagata ai le o tatou tagata sole. Ia, ia, e pei la o le o nisi foi uso ia e fai mai latou foi polokalame. A Tuilaepa. Ese lou faanoanoa i le vaega lea e fai mai le polokalame mai o i Australia. Lea ua iu ana lea ua iu ana fai mai ai le tala a le isi alii lea. E tatau ona faatoese atu le Palemia ia Gai. O ai le tagata lea? E le o Moe. E faatoese atu i le alii. I le mea lea ua foi, lea na ave ai ia le tagi a le aualii ia, lea ua sao mai ai le Palemia ma, Palemia o Lise ma Sam, fai mai e tatau ona faatoese atu le Palemia ia latou uma ia lea na avea le tagi, e lavea ai ma le taitai leoleo o Logo, ma le aualii uma ia leoleo, e tatau ona faatoese atu le Palemia ia latou, e oo ia Gaia e tatau ona faatoese atu, ona o lea ua maua le pepelo o Sam. O le a le pepelo o Sam? O le mea la lena o lea e matuai tumu ai ita i le faanoanoa. Mo mea o tamaiti laiti faapea, ae omai ma ia ituaiga manatu le le faavaea. O le alii lea o Logo Filipo, tatau ona toso mai totonu. Ia. O le alii lea o Moat, toso atu i totonu. Leaga a tatou o e sailiili lelei lava i le iloa le mafuaaga na ala ai ona oso faa... O manatua foi lana $100,000 foi lea na ofa. Ia, ia. A fesili, le a le mafuaaga na ala ai ona oso e taupuipui ia ia. Nofo i Samoa na te manino ni mea, o i ai sona maninoga. O le aafiaga o le Laauli a le Malietoa i leoleo ia e toalua, tevaga le tusa na indirect e foi e le afioga i le Palemia, le mea na vaai ai i luga, e le i create ina, e le i faapea na amata e le afioga i le Palemia se tala, e le i fua le se tala. O le mea na vaai i ai le afioga i le Palemia i luga o upega tafailagi, lea na tala. Ae na te le i create ina, e le i faatupua, e le i faatupua e le afioga i le Palemia se tala. A o tagata ia, o Logo i Filipo, Logo i Tino Filipo, tasi lena tagata. Tatau na au i ai, o le alii lea sa komisina muamua o leoleo. Le alii lea, o tagata uma ia, tatau ona tatou so uma atu ai i totonu. Tatou, ia la ke au faatoese fua le alii Palemia. O a ni faamaumauga mautinoa na faatoese le alii Palemia i ai. A o ke fai atu, o lea ua iu le faamasinoga, e leai se mea la aafia ai fua le Palemia ia ma le vaega lea lea na lea ua uma le faamasinoga. A o lenei ia ua toe fai mai lava o lea ua alu le sui komesina lea na i ai le teine lea o e foea. Mai o la ua sui komesina ea po ua le a ea lona tulaga la ua i ai i o i le nuu la ua i ai. Ae sau ai ma le faamatalaga, o i ina e iloa ai le faamoemoeina tele. E sao mea ia na fai mai. O ia o le a faafefea sao lea e sola atu i i. O le a le mea na ala ai ona faamavae la i Samoa? Le a le mea na ala ai ona faamavae uma le toatele lea ae o i fafo? A. Le a le mea ua ala ai ona tupu lena mea? Aisea? Leaga o la ua latou iloa le mea lea o le a tupu leaga o lea ua alu atu le Minisita, Minisita tonu lava lea le malamalama i mea ia. A, lea foi ua toe reinstate ia le tulaga o lio faataumalama. Lea foi e malamalama uma i mea ia. Mea na ua ala ai ona sosola le aualii ia. Ae le mafai lava la ona tuu ai le mea moni. A, lea ua amata ona toe omai i luga i isi polokalame ia, ma fai mai ai ia le faamatalaga a Limoni. Fai mai, o le faamasinoga lea na fai, e le se faamasinoga o se o le maliu o Tuau. A o ia na pese mai le amataga fai mai o le faamasinoga lea e tatau ona kilia ai ia, o le faamasinoga o le maliu o Tuau. A o tatou lea na fai atu, e le se faamasinoga o se maliu o Tuau, o le faamasinoga o le defamation. O le mea lena lea na tupu i le faamasinoga lea. A lea ua, a lea la ua toe omai nei toe sui mai le tala. Sorry. Ma le isi mea lea, e pei o le original suspect lea na i ai, o le tagata muamua na taua le igoa, o le Limoni. A lea ua oso mai fai mai, o le tagata muamua na taua le igoa o Toelupe. Tatou toe o lava la i videos ia. Tatou toe o i videos la. La i ai uma lava videos ia. Lea lava e mafai lava ma aumai i luga e le toatele lea e aumai nei. Faafetai i le toatele lena o lea e fai ma aumai ia videos ia. E matua, o Pulotu le isi tagata na e lavea ai i ina. Aua o ia na lea i le la interview ma le tama lea o Vaai. Vaai. Tasi lena tamaitiiti. Tasi lena tamaitiiti. E toso uma atu lava le aualii ia. E tatau ona toso uma atu lava le aualii ia. Ma le fai news a le TV tasi. Ia. Taina sana faia news, lea fai mai o lana source na amata mai totonu o le lea sa komisina leoleo muamua. Ia. A o la i ai faamaumauga. O le mea lena ou te fai atu ai, la i ai faamaumauga. A tuu mai le video lea a le tama lea o Vaai, o i ina e leai ni case o lenei mea. Leai ma ni toe pepelo, leai toe ni toe faiga e fai ai ni mea. Afai la na tau i tua e vaai ia Pulotu le mea lea, ia Canada, a, taatia i matai, leaga o lea ua, leaga o lea ua sau le faasalalauga a le toeaina lea. A, ia Sala Matua. Sao mai Samoa e Sala Matua. Lea ua matuai tuusao mai lava e Sala Matua ia le tulaga lea, a, ua matuai tauleagaina Tuala ma Sala, a, le la faautaga ia Tevaga ma Vaifale. A, o lea la ua matuai aveeseina lava le mamalu o le suafa, ona o le alii lea. A, a lea e sue atu nei e le toeaina, e le iloa po o fea po o ai le aiga e sau ai le Sala lea. Ae po o ai foi na faia le Sala a le tama lea. A, mea la lena e fai atu ai Tuilaepa, o lea ua amata lava ona aumai i totonu e le alii le aualii ia. Lea ua amata lava ona tasei taitasi mai lava mea ia e tupu i le aualii ia. E silafia foi la Leota, e gata foi la ia Sala, lea ua aumai le finagalo o le tuua o le nuu e aveesea, aua o le taimi e tofu atu ai Samoa, taimi foi lena e tofu ai Faamasino. Ua tala na toeaina i ai. Ia. A ia e silafia foi la, lea foi ua uma ona tu le tootoo o le matou nuu i le foi lea o Ainuu, lea na te faaaogaina le suafa o le matou suafa Ainuu. E ua uma na ave i ai le aveai a le nuu. Ia ua foi le faatoesega o le a le toe faia ma le a. O le taimi ia ou te le o iloa po o le a se a na maua talanoaga ma tagata o le matou nuu. Ioe. Ia, o lea la ua faamaonia ai. O le toe tasi lava le avanoa lea ua tuu i ai ona ua faatoesea e le aiga, faatoesea e le nuu ma le afioaga. So, ituaiga mea faapea, ituaiga mea faapea o le soona o le mafaufau o tagata. O lelei. Ioe. A o ai le soona o i ai? O le soona o le mafaufau i le faigamalo o le faasoasoa atu le tamaoaiga mo le atunuu. O i ai se faiga faapitoa a le Malo o i ai? Leai se mea. Pe te pe te fast, e alu atu 2 miliona a lou itumalo. Na omai lea, leaga le Malo, a la e manuia ai o latou aiga. Ia. La e manuia ai o latou aiga i Samoa. O le faaletonu lea o le mataupu lea. Sao lelei ia, Tuilaepa. O le tulaga lea ua i ai, o la e vaavaai sao uma atu lava i ai. E oo lava ia latou, o tagata moni lava ia o le HRPP, o la e support le HRPP ona o se mea lelei. O la ua matuai malolo lelei tagata na. Ua le o toe i ai ni latou faamatalaga e fai mai. A o le aualii ia lea faatoa feosoi nei atu lava foi lele, omai ai loa i ituaiga mea ia. Lea la ua tupu ai nei faafitauli. Lea e finau mai lava i nei mau mea. Ae leai ma se mea o sao o nei mea e finau ai. O lau fautuaga i le aualii ia e toalua lea o Marshall ma ai foi, ma le alii lea o Moe. Leaga o lea, o lea e tau ai le, o lea e tau ai le nuu. Ia, o lau fautuaga ia outou, na faatoa ou sau nei mai lava i Samoa na ou alu i le fono a le nuu. Na avatu ai le vaega foi lea e faifai tala i totonu o matai o le nuu ma fai a latou tala, o lea e nonofo i totonu o le nuu. E oo foi la i le au aisa, e oo foi i se tama lea na pao i le taimi o faigalotu, na avatu uma, avatu uma faanonofo lelei i luma o le nuu, ae fai i ai tala. O le toeaina foi lava i le tofa ia Tulitufuga Ropati Le Mamea, O ia lava na okegiaga ma fai atu i ai le tala. Faamanatu mai foi e le isi foi matai o le nuu, faamanatu mai ai ia Tulafono o le nuu. A faapisapisao i le taimi o e $100. A fai foi ni tala leaga i matai ma tagata o le nuu, $500. Ae a maua loa oe le aisa, ia, ua soloi loa oe ma le tou aiga i totonu o le nuu. Lau la fautuaga lea la avatu ia oulua ia. Pe fai mai o lea e te lua nonofo aua o le alii lea o le auvaega lea i uta i Malifa. O fanua uma o le autauseu Manutafa lena i le isi itu, lea e faasaga i totonu lava o mea ia e nonofo ai le aualii ia. Ia, e oo foi la i, ia, o le fanua ia ia o le aiga ia sa Olive, o Olive, o Tofilau Olive le suafa o le toeaina e ona le mea lea. Lea e i ai la le grandson lea O o le Marshall. A o e sau, o le alii lea o Marshall, so, o si au uo lelei si ona tama. Ia, Ia, ese le o si au best friend si ona tama, le alii o Michael. O Michael. Ese le agamalu o lea tama. A o tagata foi e tele le loto, tama lea o Michael. Aua e faafesagai lava matou fale i ina i Tufuiopo, i ina i le vaimea lena. E avatu ai la ia lau fautuaga i le aualii ia. Vai oulua, kuulua mea na. Kuulua tala na. E te lua laiti nei ia. Afai e sue se vaimea o Apia e te lua malamalama i ai, ke le i taitai ona lua malamalama ia Apia. Mea la lena lea ou te fai atu ai. E ese lava lou sau e taalo lakapi. E le se la, e le na o Apia e le na o le lakapi. Lakapi is one of sports i totonu o Apia. A o le nuu, o faiga mea i totonu o le nuu, ma e nofo i totonu o le nuu, ma e alu e alu e tautua ekalesia la i totonu o le nuu. Mea lena tau o le tagata e ua ola i totonu o Apia. Mea la lea lea ou te toe fautua atu ai ia oulua. Tuu lua mea na. Ne i te i ia, ua oo loa i le taimi, e ave ai le ave oo i o le nuu, fai se fuafuaga i tou, ia outou ma tou aiga. Leaga e le faigofie foi i totonu o le nuu lea ituaiga mea, tauvalea atu ai. Ia, o se tama ia o, ou te iloa o le alii lea ia o Marshall ia o la e ioio mai ma sau ai lava i mea a le alii lea o Moe. Ae matua leai ma se malamalamaaga o lea o Marshall ia i le mea a le aualii lea e tupu nei. Ia ua iloa foi le taavale a ua lava le gaoi ma le le gaoi e gaoi atu ai. Ioe. O le mea la lena ou te le fiafia ai, o le alu le malamalama ai i mea a le aualii. A ua agai loa agai ia le mea sao, fai sao ai ai. Vaai. Ia alu lava oe ia, ae pau lava la au mea e fai o lou nofo ma ou faalogologo. Ae ua le i maufua lava i aga i mea pelo a le alii lea e sau nei e fai mai. Ia pei o lau na toe tuualalo atu. Ia, lea foi ua tatou vaavaai atu i le isi alii lea e fefeluai nei. Ia, lea ua ave i ai le tusi a leoleo. Oi, oi lea. E toe fai loa sana faamatalaga i se isi o matou nei le, ia, ua oo loa i ai le tulaga o le, ia, o le tatou tama lea le nofo solo i nei. Oi, si au uo. Ia, lau uo lea e lea e fefeluai solo nei. Ia, o na ua uma ona Oi, ua ave, ua uma foi ona ou talanoa atu ia Mofanua ma le vaega lea. Ai, o le mea sao lava e tatou te faia, o le o sao lava i leoleo. Ave sao lava i ai faamatalaga ia. Translate uma lava faamatalaga a le alii lea ma ana mea ia pepelo lea e fai. Ia, ma tala ia e fai agai i le Palemia. Aua o le taimi lenei, ua aware lelei ia leoleo i le taimi lenei, i tala ma faaleagaina o le Palemia a Samoa. La foi ua oo i ai le faamatalaga a Niu Sila ia, i o i ofisa o leoleo, i le mea e tatau ona fai i ituaiga tagata faapenei. Leaga e le mama foi ia Niu Sila ia le faaleaga. Afai o Samoa la e faaleaga i se tagata mai Niu Sila ia le Palemia a Niu Sila. E apa foi ia Niu Sila ia ia Samoa. E fai ifo se faiga i o i tagata na Niu Sila na e fai ifo aga mea faapea i o i le Palemia a matou. Tulaga la lena, lea, ia. Leaga e le tau leaga e nofo i ina ia outou. Ia. A faapea e fiafia ka tusi i leoleo ma ka tusi i le Palemia. O le a la le mea e le fai foi ka tusi ave i ai leaga mea o lo o fai nei ia outou. E, o lea e sau ia Tofilau Mafanua. Na tusi tagata i le ofisa o fuainumera ia outou, le statistics ia outou i Niu Sila. Ia. Tusi tagata lea ma faaleaga ma ave i ai lana complain i Siteni o Moafanua. Ia, sao lelei. Lea foi la e taumafai mai Moafanua, fai atu vaai, a ua tusi atu, tusi leoleo, o le a tonu le mea a le tagata lea o lo o fai i le atunuu. Tatou lava. Ae alu atu la le tusi a le o la ua i ai ia isi tusi. Lea e i ai tusi a matou ma isi tusi. Agai lava la le tagata lea e toatasi. O le toatele la e ave i ai tusi i o i le leoleo ma iloa ai, ia, o i gā tonu lava la e maua ai loa ma le iuga. A la ua uma ona ave i ai le tusi a leoleo, aua ne i ono toe faia mai se tala ia matou nei lea ua avatu tusi. Lea foi ua malamalama leoleo, o, ia, afai e i ai sau problem ia John, a o oe lea o au o Simi. Problem ia John, problem Simi ma Suzanne, problem Simi ma Tui, a. O ai la le problem lea i i? Ia o Simi. Aua leaga lea ua toafia 10 tagata ia le te problem ai. Ae tusi la oe na toatasi i oe o le leoleo, ae o atu tusi uma tagata nei e toafia 10. E tasi lava le tala a leoleo, o leai la, o oe la le problem. O lona uiga, ua tatau ona loka oe. Ia, o le mea lena e tautaulemau atu ai foi i le mamalu o le atunuu. Aua ua toatele lava ua fai mai ia, mai na e fai mai lava Leota i le mea e fai, matou te o atu lava sue lelei ae fasi. O fai atu, e lavelavea ai tatou. Ae lea lava o le a fai lava le mea, ia, la ua uma ona avatu i ai mea na. Okay. Tamai, o lea ua i ou laufanua le Palemia. I think, ia, e lelei pea ona ta, o lea faapea na e agai atu ona o se faatalatalanoaga ma i latou o lo o feagai ma i latou galulue i galuega faavaitaimi. Aemaise lava outou i ina i Napier, o ina i, ou te le iloa po o fea mea e tu ai Napier. Ia o Napier, o Wellington, ia ma le isi pitonuu na o fea. Fea le igoa o le isi pitonuu lena o Blenheim. Ia, pei o lea o faauluuluga o kamupani matua le 6,000 o tagata tamafanau a le tatou. E pei o le mafuaaga lea ua faamanino mai e se pepa o faamatalaga mai a le Malo. E ua manaia si mea sia. Faamanino mai e le Malo ia mea feagai ma le tatou taitai. A o lea foi ua aumai i luga ma aumai, ua le iloa le mea ua toe malaga faafuasei atu ai le Palemia. Ia. Ua i ai faamatalaga ua sau, po ua i ai se mea ua tupu i le Palemia ina ua foi mai lana malaga mai o i Toelau. Ua leva ona ou maua le faamatalaga lea e alu ifo loa sau loa i inei. Ae sa ta faatalitali se i ota mafaufau po o a la tala a tama ia la, ae sao lava le taofiofiga o le news lea. Vaai la i ai le ituaiga tala lea ua sau. Lea ua tatou iloa ai i mo le mea o le taufaaleaga. E i ai la le tagata la e nofo i totonu i o, i le ofisa le sau ai faamatalaga ia. Ua na muamua atu mai lalo o le o le o le o le o le Observer. Observer. Tatou Observer na muamua atu mai le mea lea. Ae le i aumaia le faamatalaga o le mea e ala sau ia le afioga i le alii Palemia. O le tagata la i o na aumaia i ai le tala i le Observer, la e nofo magaga le mea na e ala ai ona sau. Pau lava le tala la e aumai le Observer, e le iloa po o le a le mea ua toe faakopekope atu ai le Palemia o Samoa i o i Niu Sila. Na i ai foi la na fesili na fesili ai, o le i ai se mea na tupu i o i le Palemia i le taimi na toe foi ifo ai i Samoa. Ia, o lau faamalamalamaga i fesili na aumai, leai, o lea e sau e fai ia negotiation o mea ia i totonu o Niu Sila. Pau lava lena o lau tala na fai i tagata ia na fai mai ia. O la e sau le Palemia e fai negotiation o mea ia. O lo le South Island, e i ai uma motu ia lea e i ai uma ia nuu ia lea e taua nei. O ina la i le South Island, o lea e faataamilo ai le malaga lea a le Palemia. Ai e ese le ona e le Palemia o kamupani. E le o faapea o tuli mai e le Palemia ia sana Minisita po o se sui Minisita e faafeagai ma tagata nei. ma kamupani. Lea o la ua sau sao ai i ai le Palemia. Sau sao ai le Palemia e feagai ma tagata nei, e ona foi la e tagata nei. E aumai sao foi a tagata ia i ai le Palemia, o le a le mea lea e tupu i tatou tamaiti e omai ma faaletonu i nei. A o le a foi se fesoasoani a latou e mafai ona fai i ai. Aua o le mea tele lava lea e tupu nei Tuilaepa i le tulaga lea e i ai, o le omai nonofo i fale foi lele e tasi le fale. Ia, ia. Ae toatele latou e nonofo ai. Ia manatua foi, e nonofo faatasi loa, ia e tatau lava ona amio valea se isi. Ia. E tatau lava ona talatalanoa, talatalanoa, te i lava ua tutu atu i luga o inu, ia ma fai atu ai lava ma mea foi ia e le fetaui. Ia. E pei o le tulaga lena Tuilaepa i lau autilo i ai, e ona ai la e le kamupani ia le sau, le afio mai o le afioga i le Palemia. Le isi mea taua, le na ou oteote atu i nei amataga o le polokalame. Tasi le mea pei o lea o ma talai. Fai mai tasi le mea na fai e le HRPP o galuega ia. A ia manino lelei le tatou atunuu, o le initiation, o le na le initiative o mea lea, Niu Sila ma Australia. O mea o le development a Niu Sila ma Australia i lo latou tamaoaiga, e le mafai e latou tagatanuu ona faatinoina galuega ia. A apa mai loa i le Pasefika, e le na o Samoa. Sao lelei. O Fiti, o Rarotonga. So, ona initiate mai e Niu Sila ma Australia. A lea e o tagata e matalai fai mai tasi le mea na fai le HRPP. Ia manino. Ia lelei le faalogologo a le tatou atunuu, aveese ai le faaaogasese o le mea lea. O le sao lea? Saolele lava. O Niu Sila na aapa atu ia tatou. Tatou te le i omai e sue ni avanoa i inei e aumai ai tatou tagata. Leai. Na aapa atu Niu Sila. Ona e i ai foi ia, e i ai foi tagata mai o i Vanuatu, Ia. o Papua New Guinea. Lea na omai uma ai lava i lalo o le mea lea. Aapa uma ai Niu Sila ma Ausetalia. Aisea? Leaga e le lava tagata foi lele e mafai ona omai e fai ia galuega ia. O le toatele, ia, la e foi e i ai latou rights ia ona e faapea mai, o matou lea e i ai matou galuega, a o lena, ia, o lea e mafai ona matou ola matou ia i matou faatoaga ma matou mea ia e fai, aemaise lava ia nai Maoli, ia o nai Pasefika foi lele o la e ua feola i nei ua maua foi nai pisinisi ma nai tupe na. Ia e le atoa la e le lava. Lea na ala ai ona aapa mai ia, aemaise lava la mea ia o galuega faavaitaimi. Aua e le faapea e fua i le tausaga atoa le apa. Ioe. O le mea foi la lena e ala ai ona leai ni tagata nofo mau i inei e o e faigaluega ai. Aua a faigaluega faigaluega nei, a lea ua tipi le penefiti o le alu i o e faigaluega ai. Na ona uma o le apu ia, toe sue le isi mea e alu i ai, ia a lea ua tipi ma le penefiti. E pei o le tulaga lena e ala ai ona apa atu ma ala ai ona mananao atu ia farmers ia i tagata mai fafo. E ua ta fiafia ta ita i le mea lea ua momotu ai e le afioga i le Palemia le latou mafutaga ma le Ausetalia. E ua toafilemu mai le atunuu. Ia. Tau ua fai atu o le tala a le Palemia, la, twist, twist, milo, milo. Ai, sole, e ese le malolosi o le tagata i le ia lea la pe ua le toe maua le mafutaga lea. Pe tau file, tau toafilemu mai le atunuu. Pe o lea ua, a pe o lea lava e o ma faatupu tala. Ia pe o lea ua obvious ia Samoa. Ua le toe maua le latou avanoa e vanevane mai ai le taitai o le atunuu e fatu ai a latou tetele. Ia lea ua nonofo ma fatu i luga le. Ae faafetai o lea ua maua ia lea vaega. Lea foi faaulutala mai e le Observer le tulaga o le toalua e tatau ona o i lalo o le vaaiga a le Malo, a o lea e moe toafa. Le tai ia Seuamuli, Fasi Toma, ia ma lana sa lagolago le tofa ia Fiu, ia ma le alo o le afioga i le Minisita, ia ma le ma si alii CEO, ia Semi Pati. Ia pei o le foi ua tele i ai faamatalaga, ona o le vaai atu, ua vai le nonofo ma tapue mai tatou tagata sole. Tapue mai e mai e faaoloatau, a lea ua faamanino, lea ua faamanino atu e le tatou polokalame. Ona uma ona talanoa foi ia toatele o tatou tusitala e aafia ai tatou polokalame. Ia ma le afioga i le Taitai o le ma faamalamalama mai le mataupu lea. Ina ua mai e Tamatea Maufanua i le la foi tatou latou talanoaga. Faamalamalama e le afioga i le Palemia, leai, e entitle le faletua o le Minisita o le Palemia e faimalaga. E entitle ia le CEO o le Matagaluega e ana le Matagaluega. E entitle le Minisita Lagolago. Ioe, ia, pe a faapea i le itu tau gagana, mea uma faapena. Ae afai loa la ua maliu ia se faletua o se Minisita, e entitle le alo. E i ai le avanoa e alu ai le alo tama po o le alo teine e tautoalua ia lona tama le Minisita. Se matagofie. Ae vai le le gata ina aumai tala fai mai e toalua tatau o a le ua toafa. O a uiga o ia tala? Le a le mea lea te o fai ia tala faapea? E se faaaloatau o tagata la. Ke ese a me o tatou tagata e suesue. O le alu e sue se mea e maua ai sana $5 e inu ai sana fagu a ae la alu vangevange mai ia mea. Ia lena la ua faamalamalama lelei mai lava. O le a la se isi faamalamalamaga e i luga atu o le faamalamalamaga lena? A, o le a la le latou tala, le fia sefulu itula lea na o ai e elieli mea ia, a lea la ua sa ai na alu e toto ai sana fai ma sana talo ai e oo atu le masina lea ua aiga. I lo le mea lea o le alu suesue ma lagalaga mea ia na la, le a la le mea na ua oo i ai. Ua alu atu la le faamalamalamaga o le a la se isi au tali e toe tali ai. E matua e ese ese mea e lagalaga i tagata. O le o le a foi le igoa o le tau o le mea. Se o le se tailo se ua tau sola foi upu o le gagana so le faamatala ai ni so o le vaivai ia o mafaufau tagata a. Ese le vaivai. O le mea ou te fai atu ai, o le a le lelei o Samoa e maua i lea mea? O le a se mea lelei a le atunuu e maua ai? O le a se mea lelei a lou aiga e maua ai i lea mea? Se a complain le palagi e complain le mea e maua ai le mea lelei o le atunuu ma lona aiga. A, a le complain a le Samoa, e complain loto leaga. E loto leaga leaga la ua alu le tamaitiiti. Ae sa tatau ona alu ai na ia e alu e tafao ai. Ia fai atu le amuia mai le tamaitiiti te au ua sau e lona ata i luga o le ofisa. Io, a la la ke aua lo ke fua se tamaitiiti ia o la e alu le tamaitiiti e ave fualaau a lona tama pe a manaomia. Se, o la, o le tamaitiiti la o la e avea fualaau a si ona tama ma faamanatu i si ona tama o mai o le taimi lea e inu ai lau fualaau lea, o le taimi lea e inu ai le fualaau lea. A, a le, a le vevesi ai. A le vevesi ai tama ia. Sale, se o te fai atu. Au ke fia aka la, na faauku, na uku e le observer o Pulu. Ae faapapa solo e tama ia. A. Mo le pa le malamalama solo. Koe kai koe liliu atu le fanga koe pa i le gutu solo. A. E maua e tama ua e le galue alu e fagafaga puaa ae sauga ae uu mai le lima. A taitai atu ae nofo koe faga le lima. Sau loa seia le tama le faga ae ta ai le ulu. Ia, fai ua, fai ua lavea le lima ae toe tae ma le ulu. Ngala. Ia alu alu seli na ua sau fai mai na e faatoese atu pani. Sole, o le mea na ou te ofo i tagata o le leai o ni faiai. A se tulou Samoa. Mea tonu lava lea o le leai o se faiai. Tusa o lea ua fai mai e alu atu ia lona tama e fatoese ia nei. Tautia sole a. E se le faanoanoa atu le pai o faanoanoa, a o tagata o le laiti ia. O le laiti ia o le aualii ia. A, a o lea e pei e foliga mai, e omai ia ma latou mea faatamaiti ia, e omai e aumai ai latou manatu ia i luga i le mea lea. Manatua Tuilaepa, a na leai platforms ia, e le au latou tala ia e fai mai luga i i. A, e tatau foi la ia latou na faaeteete a latou tala e fai. Yeah. E le faigofie ma e le tuumamaina e Samoa le ituaiga faamatalaga lea. A na o au la e fai mai ai a o sau tama lea, e matuai vaavaai ai le au laiti. A, Leaga e le faigofie ia tatou ituaiga mea faapea. Ua faatoa ese se tama i se atalii. A, sele. E ituaiga mea ia ou te matuai ou le fiafia ai i ituaiga tamaiti nei. A. E i ai lava le taimi a. E i ai lava le taimi. Leota, o le aso 16 nei o Iulai. O le aso 13 o Iulai lou aso fanau. Momoli tele atu le faafetai tele a le tatou faasalalau tatou uma ma i latou uma na molimoli mai alofaaga pena foi lau afioga. Ioe, momoli tele atu le agaga faafetai ia i latou uma na agalelei mai ma lafo mai ia latou faamanuiaga. E le lava sou taimi e toatele naunau outou na aumai faamanuiaga i tusitusiga, ia maua lenei avanoa ou te momoli atu ai le agaga faafetai foi lau afioga Leota. Faafetai tele le manatu mai i lau auauna. Aso 13 lou aso fanau, 14, 15, 16 nei matou, a o le 16 ananafi matou. Lea na aumai 16 Iulai le 1999, liu ai Luagalau. Ah, lona uiga o le aso, le aso pe a matou o lea faatoa matou aso 16. Ae pei e masani ona ta talanoa i le mea lea. Vaai foi la na toe aumai tusitusiga le sa tausi alii. Ia. Sa tausi alii foi i le afioga i le Minisita. Ma ia toe talatalapiki ai le taimi lona toe ala ae i le taeao ma toe toe tomanatu ma taimi foi o o lea se fai lau mea fia nei tausaga 30 tupu a. Ia. 20. O le uiga o le tala, ona e pei e tasi lea maliu na amata mai ai i totonu o le tatou atunuu o Samoa, ia ni mea matuia ae amata mai mauga, e afua mai mauga, e afua mai luga i tumuga, afua mai tagata i totonu o le Palemene. Aafia Minisita, taloka isi Minisita, ae taua ai le igoa o le sa fai ma Palemia, ioe, ma Salomia, o tulaga taua ai ma le tusi na tusi e le tagata i le handwriting a le fai ma Palemia. Lea la ua faamanatuina i le aso, taimi matou, le aso matou, mai le 1999, talu na tupu ai lea faalavelave, 27 tausaga. O le a sau silasila ma sau vaavaai e toe, o a ni mea e toe faamanatu mai i ai? Tuilaepa, o le mea pito e sili ona momomo ai le loto. Ia tatou Samoa, e tupu loa se mea faapea, taofi uma lava mea uma. Ae fai tatalo ma faanoanoaga ona o se mea ua tupu i se isi. A o le faanoanoaga i le mea lea, tupu le mea, o lea e vevesi e ave i le falemai, ae fai mai le toeaina, tātā pea le band. Faaauau siva. Faaauau pea tatou. Sorry. Sorry. Leai se taimi na ou i ai i Samoa na tupu se faalavelave, ae faaauau lava ia ni fiafia ae, ae ave le tagata lea i le falemai. So o se mea e tupu i le taimi lena, taofi uma, ae fai muamua, ia e fai talosaga. Tatalo ai lava i le taimi lena ma faatoese i le Atua ma i le mea ua tupu. Ah, ua ese le mea lea ua na oo i ai lena vaitaimi Tuilaepa. Ia, ou te iloa o la ua nofo popole foi le vaega le la. Leaga o le ki atoa lava o le mea lea, lea e nofo ma le faletua lea o... Ah. Ia. Talosia i le alofa o le Atua, a ia taugamalie ia le finagalo o le faletua. Ia, ae i ai se taimi, ona talatala laia lea i le tulaga na oo i ai le vaega lea i lea vaitaimi. Ah. Ua o i ngā aga pei ia na kosokoso mai ai le aualii lea ia le faletua i totonu i i. Ia ma mau ai i totonu i i le faletua. Tele foi ni faamatalaga na fai ai i si faletua foi ma le tulaga na i ai. Ah. Ia a lea la, lea ua amata la na toe aumai ai i totonu mea ia. Ia, la i ai se taimi o le a tatou faalogologo lelei ai ai. Ah. Ua ua toe sau foi ma Tuia ia i totonu i i. Ia, ou te iloa tasi foi lena vaega o la e nofo foi ma le afioga ia i le alii faipule. Ia, e eseese lava faiga a le Atua. Sao lelei, sao lelei aso. Ia, e ese lava faiga a le Alii, e se tatou te vevesi vevesi i o ma i. A la e saofai lelei ma toeaiina ma autilotilo mai i le tatou pisi lea tatou te pisi ai. Ia, o le fuli lea ua fuli mai ai le vaega lea, lea ua amata ona sei taitasi mai. Sei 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 mai lava le mea. Atoa loa ma le parcel ia ona tatou vaavaai loa lea i le talaaga atoa o nei mea na tutupu. O le tulaga lena i le vaavaai i ai Tuilaepa. Manaia. Ta mai i le palota Safata 2. Le a sau sila ma sau vaavaai? E te taliaina le alii lea na tulua ma le aofaiga o le palota? Ia, Tuilaepa, si e kaikai ka te ofo foi. Ioe. Lea ua uma ona aumai le fanoga a le itumalo, tatou e leai ni palota. Ia, ioe, o lau lava na ia tatau. E pei lava o le tulaga lea e ta te talanoa soo ai. Ae a pe a tatou malilie i lenei paeaiga ia sao loa. Tuu ai loa le tagata ia o lea o le a alu e alu e. E pei o le tulaga lena i au ia na ou vaavaai ai au ia. Ia, ae ona o nei vaitaimi, ua fai lava le lagona ia o le tagata ia. Ia, a o ai lea e safa ai? Ia, e safa lava le itumalo. Ia, lea foi la ua feosoi atu le aualii ia. E le i alu se latou sui, a o lea ua feosoi atu e tulei mai la le, Afai foi la e ave la i ai se tupe, ae le mafai ona teea, ae o lona uiga o le a oo foi i le faamasinoga nei mea. Ae manaia le faamalamalamaga e Tuia. Ia. O isi mea uma na fai Tuilaepa le fai o sua o auala i le taimi o palota. O tupe a le Malo na sua ai auala. O la la faatosina i tupe a le Malo. A o le tupe a Safata, taimi sao, tusa o le mea, tufa le tupe, o le tupe lava a Safata. Ia, ia. Manaia ia o si vaega na e mo le eseese ai, ma e leai se auala e mafai ai ona latou faaleagaina ia le faataua o se faatosina. Mea lena e lelei ai Tuilaepa ona o le faletua o le loia. Ia, there you go. Ia. Mea na e lelei ai o le faletua o le loia. Faitau uma le loia i mea uma ia, ona ave loa lea lea o le faatonuga, tufa. Lea la ua tatou vaavaai ai, e eseese lava la le malo vale, ese le malo tiaa. Ioe. E eseese lava mea na, e sao ai le fafafine. E ese lava le malo vale, ese le malo tiaa, a la ua sasa i lalo ua tau ai le tui a le fafafine. Ese lava le malo tiaa, ese le malo faataipuaa. Ia nga, aisa. Ia, ae pei o le O lau taamulimuli ona tuu atu loa lea lau susuga i le mataupu na e tapena i ai. Ia, ia. O lea ou te anau atu lava ia Falealili 1 i so latou sui tamaitai, aua pei o lea ua taoto ia i le susuga i le sa tu le foe ia Toelupe, o lana tala, o lana upu, o le a sau ai se sui mai Falealili e lau e tamoe i lalo. Aua e mafai ona tu so o se isi. A o se tagata e tamoe mo le FAST, pe uma o lea ua ou faalogologo atu pei o lea e ave ia Toelupe na te aumai se recommendation mo se tagata e tamoe. Ae pei o lea e tau avatu se agaga foi lele i se sui tamaitai. O le a E matua talafeagai lava le mea lena Tuilaepa. Ua tatau ona aumai se sui tamaitai. E faapaleni ai la le mea lea, aua leaga o lea lava e le fai atu se isi e faapea ta te ita i se sui tamaitai lea e a foi, e taamilomilo lava faapea ia lona suafa i luga i i. E pei o le a tau faatauvaaina i le mea lea, lea e taamilomilo lava, lea ua nofonofo ai lava i i foi lele ia si tinã lea. E faatalitali po o ai e, pe malo mai se isi tamaitai pe leai, ae sau loa i totonu. E pei e le matagofie i au lena mea. Ae a faapea e i ai se sui tamaitai e tu mai i ina, ia ona ona respect la ia lea o le tamaitai le hang faapea. Pau lava le mea la e manao i ai le toeaina, ia malo mai se sui tamai, ia aua ne i malo mai se sui tamaitai, e sau ai ia si tinā lea i totonu. E toe faaopoopo atu i totonu o le latou vaega. E le lelei la lena fuafuaga. A ia au latou ia, te manao lava e sau se tamaitai ina ia respect e tagata ia se tinā le, ia ua tele tala. O le kaukau i le pito filo, o le sau o totonu gamu o sua. O a uma nei faamatalaga ua fai i ai se tinā lea. Aga o sou tinā po o sou tuafafine, ua ou ave i ai fautuaga. Vaai, sau oe ia e alu alu e fai lau pisinisi ma e alu e, gae e a foi, e te maua ai lava le respect le tagata ia oe. Ia, o le taimi nei, ia, ua tele tala faaletonu a tagata ua fai atu ia oe, ona o le manao lava o le toeaina ia sao mai totonu. Ia o latou ia, ia, afai foi o la e faafofoga mai ia Falealili 1, ia, e le o maua ia na o le tuualalo lava. Manaia ae mai se sui tamaitai, ia, ona faapalegi laia lea, ia aua ia tatou faaaloalogia ai foi ia si tamaitai o lo o faapea ona, se aua ne i toe omai ni tamaitai i totonu i lea mea faapea o le 10%. Leaga e le talafeagai foi ia ita ia i lata ita vaai, lata ita, e le, ese lou faanoanoa i le isi mea la ua ou vaai ai i o i Samoa. Ua tautua ia tamaitai i le aualii ia. Tusa po o oe o le matai, e le tatau lava ona tautua mai sou tuafafine ia oe. O oe e te alu e tautua lou tuafafine. Afai e sao le tala lea o oe o le o lou tuafafine o le i'a o maka ia oe, tatau ona e alu e alu e kuka meaai ma mu ou mata i tua i o. Ae ese lau vaai la ua ou alu atu nei ou vaai ai. Ua tautua ia tuafafine i le aualii ia. A ua faamaepaepa le aualii ia ma tau o latou o sao o latou o pule o latou a. Ua vice Faanoanoa versa. tele. Faanoanoa tele Tuilaepa. Ua iloa mo mea nei o aiga. Ae alu atu loa i totonu o le aiga, o oe o le tuagane. E le o oe o se sao, po o fea e te sao ai. Ae alu foi o le mea e i ai faiganuu ma mea na, alu e sao ai i ina. Ae sau loa i i tou aiga ia lea e i totonu i i, ia, malie lou finagalo. Tuu lou sao i ina ae sau loa e faasipa i i au mea. Kuinga lou sao e sau i i mea lea. Ia lena. Leota, ona o le ta taimi. Ia. O manatu atu le avanoa i ni mataupu na e tapena i ai. Ia, ma talatalanoa ai ma faamaea ai le ta polokalame ma le faaaloalo. O le tele o mataupu ia na ta talatalanoaina nei, o mataupu uma lena, lea na talatalanoaina nei, ia, ua uma uma, lea ua tick uma, e ono lava mataupu na ou vaavaai ai, a lea ua uma lava na kava le lima. Ae o se mataupu manaia ma lou fiafia tele i lau vaavaai atu i ai, ona ua feiloai ia le owner, ia po o le foi le founder o le tatou Oceania University of Medicine, lea i o i Samoa. Ia, lea la e i ai le, ia le afioga i le Minister o Education. Education, yeah. Ia, Dr. Ekeroma, Dr. Aiono Ekeroma. Ia, ma le Polofesa Samoa foi lea o Asiata, Dr. Satu Viali. Satupaitea Viali. Ia, o le Vice President foi lena o le, and Chancellor o le, Chancellor, sorry, Chancellor o le, o le, o le, o le, o le aoga. Ia, e pei e mita fai ae lo ta loto. Ona, ua o le, o le, o le tinā lea le, o Taffy Gold. O le founder na o le, o le vaega lea. Ia, ma le Deputy Vice Chancellor o le, o si tinā lea ia Carmel Sang. O laua ia ona omai mai Amerika e fai le latou feiloaiga ma le vaega lea. Aua e pei o le medical muamua lava lea school na i o i Samoa, ia faatoa fai ai loa le medical school lea i NUS. Ae pei o i na amata mai ai le toatele o tamaiti. O le aoga la lea i lau faalogologo i ai, o lea aooga uma atu ai le toatele o tagata o le lalolagi. Lea aooga uma atu ai lava. A i ai loa lau $100,000 ae te iloa e te agavaa ma e mafai ona e alu atu e te aoga, ia, o le tulaga lena o le aoga. Ia, pei o le tulaga lena Tuilaepa o lea e avatu ai se fiafiaga tele i le vaavaai atu i le, aemaise lava ia si ou uso lea o Satu. Professor Dr. Satu, ona o se uso tele ia te au sa ma ola i faatasi i nei, ia, fautua mai foi i aoga ma mea na, ia aua e i ai lava le taimi na foi a tatou toli alu alu lava fiu e toe vaai mai le faiaoga a ua le iloa ni mea ua alu agai i ai. Ia pei o nai tama ia, si tama lea e sau lava fautua mai. Ia, pei o le tulaga lena Tuilaepa, ia ma nai aso fanau la Tuilaepa e i ai isi aiga mai nai, o le aiga o lou brother-in-law le afioga ia Fuamata. Ia. I nai, na fai le aso fanau o le loomatua, e 90 tausaga o si ona tina. Na fai la i nai i Tutuila, na o uma ai la ia si ou tuafafine ma Fuamata. Ae te oo atu, ae vili mai o i au fai mai, sole, o ai ou uso ma tuafafine o mai mai o i Alaska ma Australia, oi ma i ngā ia o kou i California ma, fai mai, sole, o le matou polokalame, a le polokalame nga a le susuga ia Tuilaepa. Ma le faapuupuu la lena o le oka. E le iloa e le aualii. O lou tuafafine lea e nonofo ma le latou uso lea, aua ua leva ona o le aualii i Amerika, ia ae sau tama latou ia nofo i Samoa. Nofo i nei Niu Sila, ia alu ai i Australia, alu atu loa toe nofo i Samoa. Nga la e toe lava le vaega lea ma fai ai. Ia o le tuagaga nga o, ia, avatu ai foi ia faafetai tele, o lena lava e tou te maimoa mai i le ta polokalame, ia faapea foi Moafanua, ia, faapea la le tina, i le 90 tausaga, e avatu ai faamanuiaga foi a le polokalame i le tina o i nai i Tutuila. Ia, faafetai tele lava foi le maimoa mai, ia, le susuga ia Juliano Price, ia, lea foi na message mai, sole, e oo e se polokalame, o fai ia, leaga o la e i o le tafaoga i le vaega lea, o la foi e susu atu ia le susuga ia Tuilaepa e ave ia tatou malo, ia, ae maua ai la lea o le avanoa i nei, ia, ma toatele lava o lo o faapea ona mai le latou faafetai tele lava i le polokalame Tuilaepa, faamalo atu foi ia te outou, faamalie atu. Na ou faia na matou, faia le talaga teu a le tina foi lea ia Polofeu Yando. Ia, i le Aso Toonai. Ia, le aualii o Willie Yando ma, la foi e alofa tele atu lava ia le au faatoia i lau afioga Tuilaepa. E ua foi tama nga lea na taalo uma ai nga ia Vaiala, ia Pene ma le aualii na. Ia, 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 tamaloa Hiri, ia, na la e aumai uma lava latou alofaga. Ia, manaia le matou mafutaga, ia, faafetai atu foi i susuga i faafeagaiga, le toeaina malolo a penisiona ia Vagatai, ia, faapea foi, ia, faapena foi ia le susuga ia Laau, o ia lena lea ua, o Vaiala foi e sau ai se tama e laitiiti la ia tatou, o ia lena lea ua, o le susuga lena le faafeagaiga i le EFKS i ia matou i Western Springs. Ia, tele lava le faamanuiaga i lena aso, ona ua tele le ia le talanoa foi ma le saunoaga foi a susuga i faafeagaiga i le tulaga o lena aso, ia aua na faailoa ai foi ia Toga, o ia mo mea o siapo mai Toga, na fai ai ta'i ai sua ma mea na, ia, faafetai tele atu foi ia Tuifuisaa ma Tuifuisaa, Tusuga, ia faapea foi ia Alaimalo, ia, ma le susuga foi ia Mailo le alo o le Malietoa, ia, o le fanau na a le loomatua, ia faapea foi ia, la e alofa tele atu lava ia Taito a Kini Vaega. Oi! Ia, aua e mau paolo ia Alaimalo Sarah Yando. Le tama a le loomatua lea o Polofeu. Ia, manaia le matou mafutaga ina ua uma. Ia faapena foi ia le band ia ma i le Manhattan, le susuga foi ia Maki, Maki ia le Niu, ia le afioga foi i le Sao Faapito ia le Niu, ia na e aumai uma lava latou alofaaga, Ia faapena lau tama lea tapeisi, ese le fiafia o lau tama, e sau lava lau tama talanoa mai ia au i le polokalame. Ia, faamalo atu ai, faafetai atu ai foi i le tatou mafutaga foi i lena foi aso. La e aumai uma latou alofaaga ia te oe Tuilaepa, e oo foi i susuga i faafeagaiga. A foi aumai latou alofaaga, fai mai, ia, alofa atu ia i lau susuga Tuilaepa, ia, faapea foi Mopanua, ia, ma le paia o le tatou polokalame, aemaise le aumaimoa, ia, e le faagaloina lava ia ta paaga masani. O lo o faapea e mea o le hoots e sau nei i le la lava e tafao lava le tamaloa i Samoa. Taa mai tamaloa i Samoa. Ia nga, e aumai foi alofaaga, ia, toatele lava paaga matou fetaui foi i Samoa, ia tapue ata ma mea faapena, ia, aumai uma lava latou alofaaga Tuilaepa, faafetai tele lava mo le polokalame, faafetai atu foi i lou onosai, e ui lava foi i le tele o mai o le tino ma tulaga faapena, ia, a o lena lava e maua lava le soifua maloloina mai le Atua, faaauau ai le polokalame, ia ma faapea foi ona tatou faatalatalanoaina ai ni mataupu o lo o faapea ona fia malamalama i ai le toatele. Ia, a le maua foi se atoatoa ia taua, ia, ae talitonu lava, o la e maua mai isi polokalame ia e maimoa i ai. O le tele foi o polokalame, tele ia tatou leo, ia, e lagolagoina le Malo, o le mea lena lea e manaomia. Ia tele leo e lagolagoina le Malo, aua mea lelei e tupu mai totonu o le tatou Malo. Ia, ona faapea atu ai lea o se faamatalaga, faafetai tele lava mo lenei polokalame. Faamanuia atu ai foi ia i latou uma lava o lo o faapea ona faafofoga mai, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia faapea ia saoao ma sao tamaitai, ia aemaise Ekalesia taitasi. Faafetai atu i le Ekalesia i Western Springs, malo lava namuloulu na fai lava ma fofoga o le Ekalesia. Ia, o le aualii uma lava na omai faatalofa mai ma fai mai, se o au o le tama Avele, ae malamalama lelei i ai ia Tuilaepa. Ou fai atu, ioe, kou mea faa-Avele lava na ou te vaai atu pe tou te fiu lavavale foi. Ia, ae soia ia, faafetai tele lava mo lenei aso. Ia manuia tele ia faasausauga Samoa. Faafetai tele. Faafetai tele atu. Faafetai tele Leota Tuivesigano, malo faafetai lou taimi faaavanoa. Ia, eseese lava taimi ia ona o tulaga pisi ma tulaga faapena, peitai o lea lava e te tuu aulafa i le fesuiaiga o ta taimi ma tulaga faapena. E le itiiti le sao o polokalame e le gata i lau afioga ia Moafanua ma au tatou uma. E moni au, se leai lava se isi e nofonofo lava ma fia fai nei mea. A o le tatou vaai alofa i le tatou atunuu, o le tatou vaai alofa i le tatou faigamalo. Tatou te vaivai loa e tali tagata nei, ata loa le sa tatou. A o le tatou lima taumatau tatou te fesoasoani atu ai i le faigamalo. Lea ua le toe i ai se taimi o le Palemia ma i latou tau faleaoga. A ia fai tatou ona lagona, ona mafaufauga, ia e tatou te talitau ai foi i le atunuu i se mea e mafai ona tatou faia. Alofa atu i le faletua ma le nofo alo, manuia tele le weekend i lena itu lalolagi i le maua foi se avanoa i le vaiaso fou faaauau le tautua. Mo le taimi nei, uso, alofa tele atu. Toe Ia, soifua ia. Soifua. Ia. O lena. Uma le tautua. O siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi. O ne i galo ia te oe Samoa, o lea tuusao atu i Las Vegas ia le tatou polokalame, mea na outou silasila mai ai o ofu faaaogaina ia o le tatou, o lea fai tonu atu le potu moe o le hotel, ia le tatou faamoemoe. Faamanuia atu lenei taimi i le aso fanau o si ou granddaughter, Milosi Laloulu, i le aso a taeao, I mean le Aso Toonai, atoa i ai lona 16, Milosi Tauliai Laloulu, o lona igoa atoa lena, ia atoa i ai ia o lou, o le ma grandchild lona lua lena e faauu i le tausaga fou i le high school. Ioe, ia, e momoli tele atu ma momoli atu alofaaga, ia matou te maua atu lava, matou te ese atu mai nei i le taeao o le Aso Toonai, tatou feiloai i le afiafi i le faailogaina o lou aso fanau afafine. Ia, mo. Momoli atu foi alofaaga i le Taitai o le Malo, Tama o le atunuu, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, o i latou e lagolago i Le Ao Mamalu o le Malo, Sui a Tofia, faapena foi lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia ma lou faletua, faapena foi ia le Afioga i le Kovana ma le Sui Kovana, ia, o le Peresetene ma le mamalu o le Maota o Sui i le Faigamalo a Tutuila ma Manua, Taitai uma o Samoa na lua, ia faapena foi le gata o Taitai faale-Malo, Taitai faale-Ekalesia, aemaise Taitai o aiga taitasi o sao, matai, faimaulu ma Taitai o aiga. Faamanuia tele le Atua ia te outou uma. Ia, manuia le weekend ia outou i na ua aso Faraile. Faagasolo atu matou, tatou toe feiloai pe a maua se avanoa taeao. If not, we will see you so se taimi, whenever, we will see you again. Ae mo le taimi nei, ia, o le tou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua, ou te faatofa faasoifua atu Samoa. Soifua ma ia manuia.